ni Mm. ma tuki gamo ne awaci nongo obed tye ka wek lok en wan olok nongo awote mwonyo pii mangic. So lok ma wabiloko ni omyero walok no in i gine en en story ni kare mo no ka omito ka do en kare ma no inge bulu no bene ka gimito kong gimak yamo bot waitresses eh kong kiwaco nyinge moni kenyo ko Spartak ngo ngo moni kenyo nyinge ni ngo kikwan ko Gini gini wae tangawizi do. Eh Spartak gi moni kenyo ya Kono kikwan kore Spaletta. ko Wae Spaletta. Spaletta Yes. eyo mono en ka pud Spaletta. do myero oneno waiter waitress mo ma pe ber eh, ono ogo myero ogo kong kore ko itye nining pa ma Atye maber. Apwoyo tutwal. An apwoyo. In itye Jolo wun weng ma wutye ka nenowa i Lakwed TV. An ladit Diben kombeddi ni ini i ngeta cutcut kit ma wutye nene kwede man ene Oluma Gunya man ka boko lok ki Gunya. En tye i studio kaka eni ni kun nongo tye wa ki i America kaka moni ka ca wa i bor pinyi ento tye weng live kedwa kakany ci Lokke ko dwong, be pe wabiloko lok mo ma dok in ibik ki dong tye systematic mada onyo wabiloko ni dong en aye en ki en ki en-ni. Wabedo lakite mo kenyo. So Okay. in bene pudi uh, iloko mere lok abuki ni an bene uh, onongo dong arii kotine bene onongo ke kote dong ocako Ocako dida tetek tin kitye ni ka iruka do ni ka iruka ya manaka ci dong awaco ayela pe in koti bin kong waciti nyeri Eya. moni eno waco ni pimo kile tek-ki an tin wacit wapim kacel Eya. ci atuc mere en No, koti omaki maber mada. apwoyo bene Ingeyo, ingeyo keken ni Mito abwot cito i gym pien ka eni dong odoko gine dong dong diya dong dodoko mucwini o kany no. An acikowu laceng ca ni ka wanyem oneko labwor-ni, pe bedo cito wa i gym, peke wa ki pak, ci wun wubedo ka ditte i t-shirt atino tino me bedo ka yelo ki wi anyira. Calo ki lego pa litino ni. Yes. Apwoyo tutwal. Ber. Ya, kunu kong tye nining? Wek acak ki kunu kong. Yamone tye ka terowa nining? Wan wan kany tye maber kombeddi cawa ni uh, pien an atye Toronto pe pe America. Oh, Toronto, yes. Yes, Canada. So, So, wun wun aye obi hosting wan ki gine ni. I wun aye obi hosting wan i i lok me Luo Convention ni. uh, awinyo awinyo kite enone ni. Okay, ngeci mo Awinyo ma ni tye twal pe awinyo iye. awinyo ni yubbe enoni bibedo kany. Yes. Ci an bene pud atye ki kare me me niang lokke maber ci ka inen Mm. kare oye ci an bene aye kati ki lokki enoni o i kaboko lok ki gunya. Winyone mit tutwal. Mm. So wan tye Ah, maber, ceng tye yes. ma malo. Mm. Um, i kare ni eni pole gin mono lwongo ni spring. Mm. Mano dong wan oa ki i pee snow magwar ni dong wabino pien i kare Mm. eni gin aye i spring pien jami ni kare en kare ma jami weng dok a malo. Mm, Ma mm, nyuto mm, ni mm. wa nyig yat gi ki nga nga gi dong weng dong ature gi dong mwoc dong jami ne weng dong bedo ka springing dong. Mm, Ineno? mm. Ci dong Nongo a kit ki wa kenyo wun dong be dong wun be dong romo cako springing o dong dong ic oya bene nongo nongo lutino koni cako doko tye be. Mm. gitana spring dong weng ngut. En Ento kare en kitana aye dok kare me pud tye coyo jal. kodi. Kare me Kitana coyo pud tye kodi. jal. Ineno? Kitana ni dong ne ca to gipe ba pa mar. No, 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 no. Gini dong kitana ni dong ilwongo nyinge nono. Ento Mm. ideally, ngo Mm. ma giwaco ene ni kare me pito cam i ngom ma kombeddi bene botwu kot tye ka Mm. cwer gang. An be pud Mm. aketo anyogi laceng ca. Okay. En kare ni ene aye coyo kodi ni pe dong gak i poto keken. Gicoyo oko wa i poto mukene wa i wa i tyelo be dong. Mm, Yeah. mm, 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 En mm. we wun Mogo kumbedo gicoyo dong balle. wowo be mogo. Wun wun bulu kumbedo balle mada. Lok me mupira en dong ngeyo. Wutye ka neko kodi. Ah. Wan Ma wako an me. be dok to tam apat ba. Mm. An tama ma dok pat ka i lok me en jami mogo ma dano dok gengo gire ki nywalo kene. Ingeyo me acel kong ba, kadi ka bed ni ripot moni bene pud okati nino adi moni ni wan dong gwoko nyo i kit me dongo i kit me can rwomwa tye malo ma bedo ni ripot nyuto ni waloyo jongo ko. Yes. Wan oloyo jong, yes. Ci dong Ci dong bene, en i kom bedowa ma wagwoko nyo an bene pe a-believing report eni, credibility ne bene aromo bedo ka ce nongo ni myero kitime mo myero kong an abed ki proof bene iye ni ada wan watye ka ma eno ni. I lok Ma an atye ka mito lokone ma lukke ki lok eno me in tye wa i loka mupira gi ko ngo gi ni eni ba jal pa ma jal wan be mapat ki loka ki tye ka waco kobedi i komwa ni dong canne tek tutwal-li wan be wanok marac jal ka ni i kin wel dano ba wanok ma nyebe pe so nongo myero ko awobe odok i bar awobe otuk tuku kong ka wek olo population ma megwa ocak katti maber. Ah, Gini dano, eno pe dano, eno eno ni pe lok awobe keken ba ja. en do dano i weng do. Gini eni eh, the other gender Eyo. lok mako komgi. Lok tye Pien ka kenyo gene. lok adong eh lok adong en aye oweko wan watye waci ni giwek lok me ogenga obedi kong dong ginen lok pa onon aye. Mm? Nying me ogenga ni dong iweko bedi pe i Acholi. Eyo. Ento ka Ma owaco dong kuman, nongo wan waco ni pire tek ni kong wun wucito wuroto komwu, yoto komwu, ti ni ngo? Eyo. Ento Eyo. ka wan waco dong wan promoting onono, giweko ogenga o, ci in bene ineno ni oyom cwinyi biwoto ki to ki two bene, ci ni ene nongo dok pe tiyo. Aya, lok dong tye obino ka woni en. Eya. En ka ogenga eno ni dong kiweko ma nongo dong kitye i lok me onono, kinen dong nyeri en wote laco en ma kilwongo ni onono ni. Ma nyo wer ma gibituko dong nongo myero obed en pilili ki ngo gi ni. En aye dong wer ma Lageng mo kwede. ka Eh, i la- ka wun dong oroto komwoko ma wun dong Eyo. onongo ni dano-ni weng komgi yot dok dano-ni weng dong twero nywal loko ki luwedigi ci Eyo. dong an tamo Romeo dong ogo wer. Eyo, Romeo dong otic matek ka kenyo dong. Ogo dong Pien wer. ni en macalo lawer eh, ma wero wer lega pe dong omyero ower wer lega keken bene ower wer ma medo wel dano dong kong. No, en en bene twero wero gire werne ni ma lukke ki yo pa kanica. Ento wan dong Eyo. opong ki wiwa. An lacenya wa you fill with your head. Eyo. Gin omoni ka dong okati ka maleng in dong myero ipong i wii. Ka dong wa Eyo. yo leng, yo ni dong leng context ne in pe dong ineno wa politician ocako lok ki yo leng. Yo leng wan ongeyo ni yo leng me cito i polo. Ento kome cawa ni dano dong omayo gini odoko me cungo-gi ki ngangagi. Ci ma nyuto ni ka odugo wa i tyelo bene giwek yo bene obed leng ya. Eh? Lok me bedo ki gin ene ni ki geng mogo ni pe tiyo. Kalvat dong nen giketo ki yo ki nga ni weng pii tye amol maber. Eh? Yes, Lam ki yes, yes. onyo ko. Ah! Ngo dok No. genge dano. Ci dok bene ingeyo ka lam gini no wano dano ko myero kot ko ocwe. Kot ko kot ko ocwe maram go. No, koko koko tye i kom mun bulu. Koko tye i kom mun bulu. Pien ma jami ni lubita abita. Okay. Pe tye gin mo ma ni dong bedo me dong ready dong nya calo wa in dong ia me dong ki namu ni ci de bino me ci bwa ci bwa. Ena. Gini pe bedo calo turo anyogi i fam ocwaro ya. Kani pa war. Ai ne o me ci ni bwa. No. Ko ibita abita. Eyo. Kadi ineno en dong obunyo ci de wa a dong oye. Ina. Ko kong wun muti nene ka kenyo hear from the expert. Ai wamedde dong wacito. Oh, ma nyuto ni lakwed dong kara tye ka gona kutep. Eh? Ay, ay, ay. No, but, Okay. but, you know, lok eni lok ma pire tek eno kong dong wan Yeah. gin in bino kwede neni. Pire tek. Wabimedde bene, kong dong wapeny mon aryo adek mon angwen eni. Kel. Ci cucut bene wa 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 gene wamedde ki en lok wele eni ni. Amir In ko mi apenyo, neno ma wa ka peya ma kenyo. peya ipenyo ko amir apenyo. Okay, okay, okay. Ngatu mo timo ore ora me bino i penyo an ni. Lagoro, kalawinya, moro, Ci dong ma peya imedde, ma peya in imedde. Okaka gi eni. Catan Yecu loyi, medde dong. Moro en akam i poto iye, pien Catan mo peke kunu. Yes, in miti neno wa ka kenyo wa jolo in i Lakwed TV kun no nino matini wa tye ki kare ma wabibedo waboko lok kun no wanyero man ki kom ladit gunya kikome ma en tye botwa i studio nino matini. In ma pud gwok icako nenone anena, nyeri owacci ni Lakwed TV ewinyo ni mito pimo, I mean, mito kwedo en. Ci dong Lakwed TV ngeyo weight ma mege, ci dong wan watye ki kilo en. Man en aye ka ma dong kobedo wabipimo kilo pa nyeri wek waniang peke tye adi, rom ki dyel, kece onyo gwoko nyo dok kato manonok. Man en aye ka ma wabiniang iye. Ci an amito ajol officially kong kaka eni-ni, kun nongo amito apeny kong Ingeyo nying bene li eni ni ca mukene dano mere dong winyo ee ee man boko ka boko lok ki gunya ee nyeri nyi gunya kono anga ineno bene wa i screen kenyo gunya gunya ni anga kong wapeny kong ki kenyo. Gunya ni obedo kwara. Okay. Eh, meno en obedo kwara. Dong nying-ngi enone ni an atiyo kwede pien an an adongo i cing kwara. Wora ma onongo nyinge Labeja-ni ma en dong kome peke-ni en obedo orwenyo onongo pud an atye dwe adek. Dong an dongo weng dong an adongo ki kwara. Ma bene dong kome peke. Dano ma ngeyo i Acholi gingeyo en ni Purudi. En onye nye Simon Gunya. Dong i kare ma an abedo ka tamo kodi boko loka ni eni ma polle a ki bote. En onongo tye ki akili madwong marac i lok me boko lok. Ki an dong abedo awaco ni man dong ngo ma an atwero timone me weko legacy pa Muzee obed tye. En aye oweko an alwongo platform ni eni ni ka boko lok ki gunya. Ento macalo an me macalo an ni an mere nyinga Julius Acire. Okay. Aha. Julius Acire, man kobedo dong wan kacel ki jo ma nongo gitye ka nenowa live kobedo eni dong nongo wangeyo in gunya ni ibedo anga Julius Acire. Wan opwoyo tutwal, opwoyo yaro nyingi ka maleng. Aya kombeddi kono dong Ingeyo ca mukene dano maro ni omyero kinge jami ya. Ingeyo kwed dong ka ocake ba, in di nek mac. Ineno kodi wang mogo ma riryeny ka ma en calo mego ma nongo mako moo bene maber ni nok dok bene wek awaci co mabeco i caic wu ni nok. Ci dong man koni kipenyo ki wai ah nyeri dong tye o wai bedo o kabedo pong kece pud bedo tye wai laka wiya nono kwica. Mm. Mm. Gwoko nyo dong ngat mo omako cingi o ba kece pud ipale calo winyo. An jwi, jwi ka jo ma neno i Facebook ma mega. Yes. Tye nino ma an an akwerogi. Okay. Meno aye nino pa mege. Okay. No Mother's Day, Women's Day, gini me nino ma an akwero giko matek adada. Mm. Pien an, an awego. Okay. So, man ene nono myero ogam lapeny ni maber. An pe lalwak pa bulu ba. Mm. Be ongeyo ko ni wun ngat man yeny casse. Eh? Yeny giri cassi ka ma in ibinongo iye. An ape i tuko wuni, tuko ikwe wuni, an ape iye. An Okay. gitino tye, dako be tye. Eh, wan tye amere mere ki nyodo. Ah. Okay. Lok ka mara en. Uwuka awuka calo lago blok dong. Lageng mo peke ya. Ber tutwal. Ber, ber. Ah, ingeyo, ca mukene, ah, ina en kodi lokki ni dong tye amiyo aube wa ka eni. An we, an we ka ibino mere bota ki tam marac, ci de inyut. Eya. Be dok to send. Oh, ineno bene ba? Ka inen tipo mito lok, ca mukene kong cako ki on aye. Ah, wacci. Eya. An we, an we an dano ma dong kom pa Yecu wa no, wacoyo ariya. Tipo, tipo ka mito lok, omyero cak kong ki ono. Ka oyuko dwane maber ka ma eni dong nongo romo lok maber. Waceri. So, yes. So pa ma, angeyo mere lapeny pud tye obebedo ka bino madwong. Ingeyo ca mukene dong wan kaka eni badal ka watamo me ni ee bedo laya pien man olaya nongo dong general ko watamo me wa bedo laya kunu dong we ma ya ca dong pat mita kwo dong kunu dong watamo me cene mere nongo en kite ki wa inyono lawoti ni neno watamo me ni nongo ca mo keken ma in imito cene bene nongo tye. En omiyo pol kare ineno dano pe ru tutwal ki cwalo lok boti ee jal ke cwala kong gin mo ni tammi enoni tye i wi dano maber kunu kwo tye nining wacca kong. Me acel kany kwo tye mayot maber mada. Me aryo Kany bene. Atye ka winyo weng. Ma, alo? Mm. Yes, Ma- microphone ma megi no ocito off manok ci do Ya, dugo. wa gitye abe ka temo gona dok cimen. Ah, ah, an wek ki gino mo. Okay. So, Kong me, guko me manok. aryo, Eh. Mm. Mm. me aryo, ah, kit an awaco ni kwo yot, kwo bene tek. Kwo dong kwo. Okay. Dok dano dong dano. Ka mo keken ma dano tye iye. En ma giwaco ni cene dwong-ngi. Mm. Tye nye mo owaco ki leb munu. Owaco ni cente dwong bot jo ma ngeyo kit me nongone. Okay. Dong tyen lokke ni, kite in itye gang, cente bibedo boti tutwalle kit ma nongo in itiyo ki cenene. Okay. Eh, so kany tye maber mada, kwo bene yot, ento polle pe gin ma in ineno. Ingeyo pol akar dano neno ot, dano neno Mm. yo, dano neno en aye hardware. Mm. Dano pe neno software. Okay. Ineno we. Mm, mm, So ka ibedo mere ma ineno, dok bene lobo lobo pa mon pe lobo pa luwac kom. Lobo pa mon lobo pa lutic. Pe bedo lutic Okay. man me tic bogo bogo en ni ti tiyo ca acel ci dok idok i Facebook itiyo ca aryo ci dok icito pud dok inga. Kolo ka dong idonyo i tic dong idonyo i tic. Ma nyuto Um ca wiyo dong. ni cawa ka in ibitiyo pi cawa apar wiye aryo Mm, mm, mm. 12 hours in itye ka tic. No iyo itye ka mino jami ma in imito ni liweng odong i gang tic. En man botwa nene ma wan pud watye gang. Ngat moni pud o ko me acel ole ceng ca lok iye ole aryo adek pud tye arubo cai ne jokon keny tye aboko lok ki staff me jokon cawa acel ocito lang oa ki kenyo ocito obedo wi meja pa ngat moni ocito omoto ngat mo ocito. Aya dok obino dong ocako dong updating dong status ne. A ki Ah, ah. TikTok, obino i Facebook, ocito i Twitter, Ah, ah. okwene. Cawa adi Ah. gini eno mubale bot mo pe gitimo gin eno. Eyo. Ineno ba? Mm, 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 mm. So, cente ma giwaco ni tye ni, giwaco ni cente tye pien cente ni eni value ne dit loyo ma gang. En aye oweko giwaco ni cente tye. Dong, Oh. ka in ibedo woko kany ce in ibedo ka neno mere cente ni cal cente me Uganda, ci in pe ibekwo kany. Ineno wa? Pien ka dong kumbe an awaco ni a an atye ki atye ki dola no dola acel. Acalo dola acel pa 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 muno ma kany me Canada alip 250 at the lowest rate. So an dong awaco eh jal atye ki lwak cene marac. Atye ki alip 250 tim jabana. Yes, yes. Ciling eno ni pe wilo gino mo kany. Pe be culo wa gar me wot. Pe culo wa bac. So ka in itye abedo ki wici ene ni ca weng ka inongo ciling mo matitidi iloko i Ugandan currency ci in ibitiko mere bedo i bracket eno. En aye itiko neno ne ni gini an myero an anong en maditte ni wek an bene ka kama muno cito nam iye maber an bene acibed bene iye kunu kedgi ci in dong in you're on the right track. En aye. Wow, wow, wow. So Jimmy ne Jimmy ne dwong iye dwong arac ma pe tum i lok lok acel keken. Eh. Ka lok atic kicere tye pien economy ni en economy ma bedo dyewor ki dyeceng. Okay. Pe economy ma giko ca 12 me otyeno. Ineno ba, eh, dok iloko be lok ogudo wiya. Ingeyo an, ca mukene awuru tutwal. Ingeyo, atye ki lu, watye ki lutim biacara mukene i city me Gulu kaka eni. Ah, otim ber niang ma lacen ka abino i dukanwu pe wutera marac, ento an atye ka loko lok ada, man amyero alok kococon. Ineno, cawa 11, mogo ma bino i 12 nongo dong guloro dukan-nu. I area me bus park ka kenyo me Gulu City, ca 12, dukan ma nongo in ka ce i kom lok onongo oromo lore kadi wa cawa acel me kityeno nongo oli gwer gwer. Ca jo okene nongo ca apar kare ca nongo ca apar. Korona ki dong lockdown gini dong obino dong okomo yoko langwec dong. Eh, ca okene nongo wa ca abiro bene nongo inongo kiloro. So, I think bedo ki economy me iwaco ni no uh, running uh, day and night. Ka en myero kong waboro wing bene maber kong. Wek kong tic cene mukene ma wacoko i dyewor bene ka obed tye kong. Pien botwa nen calo ka ni cene ma gicoko i dyewor ka dong pe nongo lok myelgi ki cam mogo ma dano camo ki mat beer gini nongo dong gin ope be iye. Yeah, yeah. Ci, No, ah, kom kom lok da- gire. dano, mm, mm. Kom Dano lok tye tye. madwong, dano tye ka nenowa madwong. Ah, Okay. angeyo ni cawa mo wabimiyo kare bene, pien angeyo tye lapeny mukene ma koni gibimito yoko in be kede. Ah, wabiywa- wabikwano bene comments pa dano. Okay. Ah, wun ma tye ka nenowa kenyo, ah, w- wabedo wunu kacel, ah, wabedo pole, ah, wumedde ki comments ma megwu kun no ah, ka inen cawa mo towards agikki me yub ma megwa, wabimiyo bene kare ci lugo cim bene romo goyo cim ci ah, ah, wuloko direct ah, kedwa ah, kacel ki gunya. Ingeyo gunya nying itito dong maber adada. Yang con i kare ma onongo pud kitimo lok ki eh, eh, rally i nyim ata, ah, la, mi, la, lyel-li gene okot wii lyet. Ah, tye ka tito story-ne kita icelo kwede lakwena ki i lum. Ci wa icelo mo dit pim pud ke a kong kineni kong. Wa icelo mo madit rom ki pa muzee, dit rom i muzee. Muzee ko a kinen. Eh. So, Yeah, ci, ci dano tye kedwa live. yeah. Um, uh, angeyo ni peny tye madwong. In tin ibi ko e, he, pa angeyo no myero inong pii mo wek ibed aywayone cucoki. No, Pe no, icik no. iye. Pe pa Jimmy weng tye kany. Eyo. Mm. Ingeyo kit ka iwa i, e, Muzee onongo obedo dano ma labok lok tutwal ki dong in bene iboro wing jami mukene. Itamo ni olo to myero i living legacy ne manonok wek jami ma nongo in dong iromo paro ki en jami ma in iromo iromo weko nongo in kadi wa ka ibedo nongo wii po kwede ni olo to atye ka timo gin mo ma poyo wiya i kom jami mabeco ma nongo muzee otimo i kare ma nongo en pud kwo. Ingeyo ca mukene jo mukene romo tamo ni nyeri eni-ni ma loko akara ka ma eni-ni bedo calo gin mo tye i pyere bene pe paro bene. Ka mono obino celo man pud recently aneno lok ka twero pa lukwota lokke eno ni jami mogo ka eni pol kare bino i wii nining pien ni an amyero apeny ko bino i wii nining like I I know you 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 at the end of the show you bring some component me pwony maber adada ento nongo ko ilanyo mere kong pol kare bino i wi nining? Ineno ba? Eya. Lokke eni ka calo wa lokke en okano en aye otugu. An gero nongo abedo mot Ineno, en dong en aye okati ki lok eno ni me cako waco ni a ka ngat moni ingeyo ceng ca ma wawaco ni kwato tye tye ludito mogo wa a gin pe gilwongo ni kwato eh, en ni pe cwali matir en gilwongo ni yweyo ci an awaco Oh, kwato okay. dong obedo leb leb nyang kole kede leb anga eh. Eyo. Dok bene tye awobi mo mu commenting en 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 obedo lango ci okwanyo ni Acholi acholi dong kare te nini be dong gimwoco lok da tye gire eni because wan wan culturally wan ongene ki bedo ka tic ki leb mapat pat me dingo lak lok. Ineno acholi pe obilwongo ngwiny ni ngwiny acholi ilwongo ngwiny ni tee onyo dud. Ento lango iwaco ni kwany kwany gin ca tye i gine ngwiny pany no. So wan dong wan we take we take offense i tic ki leb ma megwa. Ineno leb ma megwa ba pe bene leb pa ngat mo lebbe is not foreign. Leb ma megwa ento the application me lebwa ni en aye wan wa dano lworo lok kwede oweko pwony i lok mukene oloyowa macalo kaka. Oh. Because tye jami mukene ma wan omyero myero giwir wiye awira giwira awira cawa ducu. Ento ka jami mapol in ibedo ka wiro awira dano pe iniang. Oweko Lok ada. an an atamo ni ka boko lok omyero wan otit kit ta omyero gin mono gitit kwede ni. Dong ka calo en lok me kwato cet-ti, kong kwato cet ngo marac iye dong kong kane an apenyi in. Eh? Kong de ben in in pe itunyo cet arac ada? Ineno? Dano weng Ma ywe en duca. en wan pien ni dano pe tye angwe pi gi video dong pe ye wa ngwe ngwe piny. Omedo dano tye ka yweyo ko well over. Ineno? Dano tye ka yweyo. Dong gin na an atito en aye ni of course woro mitte i jami mukene. Meno ene ma atito ceng meno pud nongo atito first afe. Second afe nongo dong amito atir diro ma dano tye kwede ma gitiyo kwede me kwoto cet. Jo okene kuro en nongo bajaj tye akato ki mutoka tye akato brrrr en bene weko mege kenyo brrrr ineno ci jamine weng cito ki woo ma nongo tye ka gene ni. Jo okene jo okene wek ke kwara manok ka ci gam cim wa cim ma pe kigoyo jo okene diyo wa ringtone diyo ringtone ne kok cito dong ci gamo ne ki cet wa ite yat ka mo eh ci neri no raci eh Peko pe tye ka kenyo. Ineno ba, ladit mo yang bene, ah, bulu, eh, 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 nyig bulu coto, eh, tyengo nyig bulu, ti, aya. Latin owinyo kude omot. Co onongo obedo i living room, i sitting room. Co dong otemo ywayo tyen stool kwer wek okok en ka ma eni. Otemo ne ca ma romo wang angwen. Otemo ne ca ma romo tyen angwen. Ci latin owaco ni ba geni pe obilyel. Ineno be? So, ya ywe gire uh, ber. Yes. Eh, ti mo ingeyo moni ma nongo woro bene tye iye ni en ber. Absolutely. No. Eyo calo moni calo moni en ma nongo in iwaci kit ki ki calo gamo cim eno ni cet Eh. mere wa ka mo ci Iyute ko cito ko ka mo ci iweko kunu. Dok bene exactly. wan ki Eni yen wan ki yen mm, wan okwo kacel. Mm. mm, Leb muno lwongo ni coexistence. mm, En o yat mini en yamo ma in imito ni in myero imi mm, ki yat ngo ma en mito ni ci in ka itye mm. kanyo cito ki kenyo muyeme biceki ni ma pera Eyo cek miya mm? miya wek ami. In miya wek ami eh? Imito ibang papai oko labolo gi in imito icam ingeyo ni joni tye ka kwo ki jami ma tye ka kato ki i ii ni in imito idi oko obed i ii kenyo ka ci ka nino in imwoc cok amwoca ci meno megi meno dong megi mm? Jal dano dong yela tyen cim ba. Okay. Lokke dong tek. Ineno ba? Uh, e olo dong oa ki line ko, ngate oa ki Eh, line. oa, oa dong. Mm. Okay. Dano, ada gere, dano myero oywe. Uh, topic eni bene in ikelo jami e topic maber. Uh, lawote mo nino mo uh, tuc be ki kit lokke mo ni in dong cal lakwed madit. Omyero ke konya ke peny kong pingo dano ka ocito i coron ka otiyo ko ki kiri ki toilet paper, ko ki kiri ko oboke, kiri ko ki cwanyogi, ko kiri ko ki ngo gini eni wanga ko ongiyo pi tyen lok ango? Ah, So, en gipenyo in do. Eh, so in gam meno no, we wan winyo. En gipenyo. Kiwa kwedi. Kiwa kwedi. In e kwede kekeni giri. En giri. Ingeyo So, ah. eni, Ah. nino obibino olo to. Eh, an laceng awaco gire ni, Mm. cet woto ki pii. Mene ene ni pien no kan gubedo wa a ko dano pe obedo akwoto ko do icame gin cam kwaro gi ngani. Inge ni bada jami mukene myero wabed realistic. Because process ma in do itye iye eno ni pe mito disruption mo keken. Inen myero wakemme mere ki loko ka tye ka maleng. An pe anongo ngati mo ma naka yang ni amon ni a en dong tye dong i wang nak kuca goyo wiye dong calo togo long dong tak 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 ci dok tye atam ni o cet dok tye ka bino kong dok igiki en ne niyo meno ya en no pa anga gi adada ene gitim ber kita jami mon ka dong otimme dong otimme ento pe dok gin ma dong owango iya en aye loko mo ni ni kenya dano oketo ni eh Eyo. Jal we, keny pa lujok jwi tye i kinwa. Hmm? Lutal adongo tye i kinwa. Ma lutyet ki nga ki keny gitye bedo. Eh? Mm. Eh, dano ma wanggi tar. Eh? Mm. Ma tye ki cam kany, ngwedo kany, ngwedo kuca, ngwedo kany, ngwedo kuca. Kenye tye ni Mm. rit. Hmm? Ci adada ine ni keny pa lakwat cet en aye dong ni dong okel lok ada ni Ah, dano ko bed ki gin eni. An Ineno. Jwi awaci wini this is not life between home. Nen. Exactly. Eni pe kwo piny gang. Dano bed ki yom cwiny dano ma alo wergi. Ah ah. Yes. Uh, ingeyo uh, bicito i keny mo uh, keny mo bitimme i dwe mo ma pe bor tutwal mukato angec. Uh, Ingeyo, pol kare nongo kiwaco icit ka okoko i ot keny, nongo dong bal eno. Dong keny bene omyero oketo. Meno ene an acwako. Yes. Ci dong, uh, wacito, wan acito i welo calo welo pa uh, awobi uh, pa laco. Wacito jal ma nenen lok ogengo jal jo ca dong onongo tek ki tek mo jal. Otemo goyogi kwer jal ki lok, ja jo-nu gugeto i kom wel ma pe dong larre. Warii cok ka laro lok mo matitidi, item acel keken walaro pi caa acel ma bino i aryo, item acel mubedo lok kom fine koce, ko fine, ko cene, ok ci cene moni ma kiketo, oh gine bal tic, kiketo cene enoni onongo pe i assessment. Ento jo dok ocako waco ni en obedo typing error. So gin eno ni nongo tye omyero kikel jal dong lok obedo tek ka kenyo. Paka lumege nyako ma gulwoko nyako jo okene i kine kenyo gucako nino dong. Aneno dong kiyele ki ki coyo lamego acel ma onongo nino. Kiyele ki coyone, kiyele ki coyone. Ca mo dong nen calo pud en pud wi dano owilo li eni-ni. To cel ocito acela cut tiyo. Be ah, pe dok ocelo tiyo. Oonyo aonya mene rwak. Mm. Ka dok ogoyo ekone iye kenyo manok. Otwako muranga. Otwako muranga iye. So, gin ma dong otimme i yo nge ee, jo pa nyako inge onongo dong ma nen onongo gitye matek tutwal-li, otudugo wigi i niang cura ca eni. Jo-nu gucako dugo dong gucako doko mwol. Aya, yub dong omedde bene ocito anyim, lokke dong pe obedo bene rac tutwal. Gin ma aneno en aye anen ma gitye ka tute ki coyo lamin i kare-nu gingeyo ni balle goro. Ineno? Ci gutamo ni co co con ma pud peya otimo bal. Ento ca moni ci ingeyo bene dano bene pe mako ca weng. Eh? In kit wa i bune eni in item mako ngat mo kong ma tye alweny. Paka olo Kono acel mo yute kong cito dongo bene mako kom ngat ca, ci cet ca olo oyuto bun mo ocito ojwato cet acel mo tap ka kenyo. Now, kweta be dok tye, pingo kenyi pe oket? Ineno? Pingo kenyi pe oket? Pien ni ingeyo Kiwaco ni doki, pien lok dok olokke ma atemo kwedone lakite moi, ni, Ka welo pa welo pa laco ee gukwoto cet, en aye nongo kenyi myero oketi. Now why that biasness? Mono ka kenyo ci cok abiloko iye ki ladit moni ci obitito wa kong bene. Ci cet gire, uh, en kite iwaco ni dano weng uh, tye ki twero me kwoto cet. Dok bene cet-ti dano myero okwot ento gukwot ki woro. Ma nongo ka i leb me terms and conditions ci wawaco ni ngo myero iwor cik me tic kwede. Ineno? Terms and conditions apply. Ci lokke mere dwong mada ba pa mar. In itamo ni pingo onongo dok omyero obed lakucel keken bot nyako ka gikwoto cet dong pe bal ento bot co ka gikwoto cet nongo bal? Pien aneno ituko igamo cot iwaci ee ka lok acet ka gikwoto keny in icwako mm nongo An myero acwako okete. an acwako pien pien eno ni meno lok ma culturally wan onongo dong en dong gin aye gimoko. Lok Mm. ma pe gimoko en aye lok man me kwoto oko ka buto en i dako ki laco. Eno ni nga onongo omoko ko awene. Eh, kenyi eno dong kenyi odonyo oko wa con. Dano dong tye dong i lok me nyayo kodi. Ine. Yes. Ci dok in dok imito ibipok Ma nyuto dano myero obed ta yapo yamo bene Ci once in dong a while. ke iwiny ba i- i- Mm. ikwoto cere ikwoto ni meno dano mucamo we. Ka dong ngat a pe Mm. mito kwot pe ocam do. Eh. Bed to okec dong, pe wan onen ka in itwero te ceng eni. Eh? Kwaro Dong bene lok par lok marac. mane lok Ibibayo mane yamo en ki keci ni be ya. lok ma in Ibibayo iwaco ni yamo. Mm. lok ma in iwaco ni an atamo ni lok eno ko omiyo wadwok tok bot bot rwodi ko. Mm. Pien Mm. apokapoka myero obed pe. Cet dong cet. Mm. Mm. Kono lukel keny aye guywayo onyo Mm. wegi keny aye guywayo. Mm. Meni enone ni tak dong ngwec pinge dong sadolin dong ongole iye kong imak brek doki. Ineno? Ber So, ki diwo no ni, olwango pe ni, yes. ni enone ni ni enone ni pe ber. Gin a mere pi gin Mm. an jwi awaco ba Mm. ene ni loko moni ni in iwek co madongo. Eh? Man ene an a disagree ki Acholi iye. Mm. Culture moni me weko co madongo. Ma dano ma dong tyeko ki wan pak, eh? Ni owot obino dol put. Ni odol put. Dolo put aye ka ma peko tye iye ya. Cet bwota Pien kenyo. dolo put en gibedo alenga ni en aye ka ma nongo in iyabo highway. Ineno? Patrol ca eno nongo 999 tye goyo patrol anytime iwiny siren co. Ineno? Ci en aye weko an awaco ni lok-ki enone ni en kong aculo yubba. Lok me dolo pur. Eyo. Kombeddi ca nongo gitongo lobo ni eni. Dano obedo i kom do lutuwa. Eh? Mm. Ka rwed keny, ka calo awobe ma titino eni komgi silenda ni, gi gubed mere i ngom kenyo. Eni mere ajele mo pe. En won gang, ma won awobigi, i gine neri pa awobigi. Kombeddi ca ni dano kombeddi igi guguro kacokke ko. Mm? In imini dano ki twero ki iye eno ne ni dok obin dok ka bedo dok ka dolo pur ne a woro ki en woro dano omiyo. In itamo ni omyero dong tekwaro ki turo pi tyen lok ki dong ngato moni opiko iye mere ni pum eh? Eni pe tur tekwaro. Eni en gin na dong nongo leb mo lwongo ni consideration. En pe ni gitye atur tekwaro but bene aneno dano bene dano bene gitye ka timone ba doggola ki doggola. Ineno? Gin gimiyo consideration. Karo kene lugoro tye i kin jo mubino ka kelo. Yes. Eh? Ah, ka lugoro an aye. Lugoro, jo muteki, ki ngangagi. Mm? Ineno? Ci jamine mukene kong gigine, gi balancing. Don lobo ni en dong pe dok wek wadok cen mucwal. Ah, ah. En, Okay. en, en oweko an awaco ni lok pa lwi pa ceti timme ngeyo sitting arrangement be pire tek ba. En aye in ibedo ka atir, ci bene nongo enoni dok olo olo. Ento ka igoyo alenga lakite moni ci in ibineno kite val kere kere. Tek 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 imiyo latin yamo mo ci dong otum. In ibituko Mwoc neno. Aye. Ada. Aye. So dan e lok man me eh, en i wi gin kuca eh, myero ka kitye ah, Iwaco ni nongo kitye ka tic ki pressure ma pe tuko tuko ma nongo ka calo jami mogo gucit gini ka okok nongo bal mo peke. Balle mere tye pi lok me. Dong wa a man kubi wadonyo i tyelo dong, lok me tyelo. Jal we, jal we kong da, wan ko obedo jo adiro yada. Gini enone ni adada ni ne gin omiyo wan wan obed be ka ka kelo iye loki. Man dok in kong eke okay dong kong wek an apenyi di Ben in dong wun ideko ni kenywu dong iket diki pien ni in ikwaro cet oko i ca me me cam kwaro dong gilwongo wan i kacokke gilwongo dong ludito i kacokke ni di Ben gi dong keny gitye ka ket titowa dong wan tye ka keto kenywu ni dong wek wan dong owiny Lok eno ni ah, Eni gino mo ma pe rwatte. Pien ni, winy do, winy en, winy eno do. Pe rwatte ni omyero kinen calo gin marac ni cito kok ca cam ineno. Gin ma an atye ka waco ne en aye enu. Me acel, jo-ni eni man jo a dong oneno ludok pa luwotgi-o. Nen, Dano in dong ineno ludokke pe dok dano ma bedo dano me me hai hai ma jwi jwi ni. Dano en dong kong in ka imoto ikwanyo tok. Meno aye gin omyero awobe onge ba. Dano in dong ineno ludokke meno en pien dano onyuto gin ma pe ngatti mo neno atata nyuto ko. Miyo iri cam pa lunebi. Ineno? In pe dok in dok ibedo ka kabedo ki ngat en dong wiye wiye ki nganga en ni cik pe tiyo pe ye bene. Mm? Dong me aryo, joni eni eh, dong guribo jami mapol. Jono okato ki jami mapol. Kato kene jono okato ki i two, kato kene gukato i can, kato kene gukato. Ci dong adada ine ni, mm? Tin dong ni pien ni dong adong dong okwoto, keny adong dong oketi. Adada ine ni, ci an, an mar ki tung bota, lok eni men lok me apana wi dyel. Gigik oko. Ka wabe loko lok akwoto, generally mi ni, a tam ka ma in itye iye, bed ki woro, kon ki gin ango, eno ni gin ma pire tek. Pien an bene lacen ca aciko jo ma i bac. Because bac ka win wa in itud yama atuda, ngat mo tye ka mwoto ringo, owilo macungwa tye ka ca wanyo tye ka camo ni kam dini, ngat mo owilo gweno, ngat mo tye ka mwoto amaido, ngat mo tye ka mwoto gin ango, in de, in de, in de iwe yamo ica eno ni. No, Nongo in imito timo dano ni. An aceng awaco ni ka in dong onongo dong miti ni tye ni cet en aye obed i kin jami ma wan tye ka camone ni pyel wa banga banga do. Pingo de pingo iwolo wa awola ki aywaya? In itamo ni yot jal. Ka dong dong en ma Wek dong in dong dong in nyong ni de tye ka dure ni. jal we ma dong in igonyo val loko itwa ni onongo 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 tek ada dong. Mm? Mm. Because what is the difference? En aywaya eno ni ngwece ki dong en in iduro ni ngwece mene papat Hey. Okay. Uh, ingeyo nino mo i kare mo wabibedo yung wangolo opoda wacito abroad yung kumalo kany Mm. man abroad e South Sudan Mm. jal uh, man obe mono obe diaspora do Eh, mene ene outside country. eh outside Eh, country gipok kine ko. Okay, wan obicito ci ingeyo uh, tye kaka mo kunu ilwongogi ni Zandis. Wan wabicito ka mo ma uh, warwatte an acito i kare eni an acito calo lamak cel nyomi enoni. Mm. So kigama calo international uh, cinematographer. Agware acito kunu. Ento style ma kunu pat i rwom ma lamal. I wang otyeno a cam ca pe di tem pa ma. Uh, neno dok ikato manok Video ni kon rweny arwenya ce. Yeah, no, gene Yes. manok. Yes. Apwoyo dugo. Eh, yes. So, kipiro wa i wang otyeno, wacamo cam, wacamo cam, wacamo cam. Kare man onongo tyen lokke tye. Kidiko dong, kwar piny en ki nyango-ni dong, dano ogure dong i but ot en ka ma wan wabuto iye-ni. So lanyom ma laco dong okato woko dong. Dong kicimo kilwaro kakare calo en kodi ma yam ineno iketo tyeni ka igoyo lawala nongo iketo pwunyi ki inyero i wi tyeni ka man-ni ci ilwaro ki lawala ka ma-ni. Kinyuto point nongo ki co dong ka ma myero co dong obed tye co ocit onyonge iye ma bene ka tyene kicero acera ki tyeng. So en ka calo in dong iwelo iwelo keny in laco in lanyom Kutyeno in icamo matek, kudiko dong ki nyango in kikeli dong i coron. Ka ma kilwaro eni en aye point ka ma myero in dong iony cito iye dong. Ineno? Ma nongo dane eni tye weng lugo jiligi, ludong cing, lugo mural nongo tye myero in iuk cet madit ka kenyo. Now, ka dong in iuko ceto i rwom ma rwatte, ma gineno bene ci gineno ni cacce nen pe rac tutwal, ci dong eni ki categorizing in i kin lupit dong. Inene bene calo iromo gwoko nyagi-o, pien cet ma in iuko-ni cacine tye maber. So, an dong ma dong ingeyo calo lamak cel dong, pat eno-ni onongo pat bota dong ma konye bene pe. Onongo amyero apeny en gin in ia iye ki i lobo i lobo me Uganda icito iye i lobo mukene ni en ka mako ne enene ni. Pire dong tek loyo pa ma pire dong tek loyo en pat en lauk ce pat me uko ceti we. Mm. Ee pa ma in de inen jal no mon no mon mukene tye ka piyo apiya ka ma en ne we no no cwinygi tye kor gitamo we nyero bikonyo cet atidi ci no keny keto pien botgi dok eno itiko jibo mere mo ajiba ki lworo kidi ko gwoko nyo ki ngo gini kenyo keto. En oweko an awaco ni ka in itamo ni ka wan olwongo nying jami mogo calo kworo gini ci dong in itamo ni dong waworo twon leb madit ada ci in dong ka inen tim ma dano kaki mukene timo ci itugi dugi pwoyo megi ni laling ineno Lok ada gire ber. Lok ada gire ber. So, pat acani dong pe omedo ki make. An dong onongo aneno calo dano ma nongo ngeyo lok me viewers discretion gi ngo gi ego ni. Anongo ni dong tye jami mukene onongo pe aromo makone. Ento ca mo gire amako kit ma kwok oboyo wi nyeri gire kwede, ento amako wiye keken bene. Yes. Ki dong dano mogo gire ma nongo dong gitye ka dongo mere dong cinggi dong mere mada gitye ka ingeyo gitye ka chanting eh. Ingeyo ma nongo ka ka nyinge enoni gituko gicako lwongo in eh ka calo oh dok iringo manok. Video na dok ogene o. Okay. But Okay. atye. Okay. So, en no pud en na in no itye ka gine pud itye ka yele no pud ijibo moni ajiba manok no cwiny dano pe ni no lumi mural tye ki tubere gunya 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 gunya. Ah, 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 ah. Gunya ko. Romeo. Onya ni ni. Labol ba, labol ka ibe miyo. Dano dwong Okay. ata ma myero imi labol i komgi. An ata mer dong. Ata ni kong pi kubiri no ka. Pi kumbedi Ka ci te lwong mer nyi kong. do. Pe lwong nyi ko in nyi raci. Aya, nyinga, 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 Dipend, nyinga. Aya, dipend, eri no. dipend. Okay. So, gin eno ni pe oa ki i wiya oyoyot ba. Ocito ori i wiya neno kit atim mukene kare kitimo i but piny. Ci ca mukene ka en lok acet gi eno ma in ikelogi, aneno dano dong tye ka loko lok madwong, omyero bene ca mo kong dakika adi mo kong wakwany bene kare ci wakwan Eh, kong lok myero mi, dano myero tye. mi kare ki dano. Myero Eh, mi yes, wek ami kong kare, wek be en kubide dong wati kwede. Eh, yeah. Aya, ngat me acel ma nyinge Ojok Patrick owaco ni waiting mo no pud pe wadonyo no in pud itye ka eh, no itye ibino abina i yo. Okay. Aya, eh, ka dong eh, in kikomi bene ikatti bene ka iwaco ni wun pe wugwoko cawa do. Eh, no, no. Okay. Yes. Ka doki Sharon Ayat ci owaco ni doo ci dong doo ne ni dong ange dong mukene mukene gin moni gin moni for you in dong ipong ki wii en nen calo gwok kit ocoyo kwede. Sarah Cage, Santa sorry, Santa Cage owaco ni thank you God bless you. Aya Sharon Ayat doki ka en owaco ni cawa dek dong oromo jone. So mo jo ma gubedo akurwa naka eh, con tutwal. Lok me gwoko cawa. Aya, yes. Jegoms Farm owaco ni amor matek oluma gunya. Mono en ocito atir boti. Apwoyo. Aya, Gerard, Gerard Wheeler owaco ni blessings Lakwed TV Ever promising wan opwoyo matek salute. Robina Atim ha lamera en wa amor wun ducu ki i studio wun weng ladit di Ben kacel ki omego gunya wagamo weng kacel acel Daluo pride onyero wa anyera keken pien ne dong loko kuo And the Luo Pride bene is also building on his channel. Please, wun jo mutye ka kenyo the Luo Pride. Kobe Subscribe, otyel subscribe, kore subscribe. bene subscribe, subscribe. Eno ni pire tek adada. Sharon Ayat onyero ci owaco ni o ingeyo loko nono ma nanene we. Loko nono gi ki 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 ogengagi ni ci wa onono pire tek ba ineno Onono Ah, aye daluo onono aye nya en weko wan obedo tye ni wa. lok lok tye ka kenyo aya ah, daluo pride dok bene tye ka waco ni lok tye ka wot mamit wapwoyo matek eh, Robina atim dok tye ka waco ni You are um, you two are amazing people. Wapwoyo matek. Wapwoyo. Robina Atim bene dok tye ka waco ni Simon Gunya pa Orudi obedo nera enu. Eyo ya. Ineno wat dong Aya, onongo tin ko. icako nongo wat o kenyo. Eh, co an atye aco nying atye aco nying wadina. Eyo, co weng co. Eyo. Aya, eh, acen Harriet tye ka waco ni hello, hi. Uh, Santa ya dok tye ka nyero anyera keken nyero ma lak tye akiya akiya ki i doge kobedi-ni. Eno be. Aya, Pride Africa TV. Oh, Pride Africa TV man bene sister channel ma megwa. Tye ka waco ni I'm proud of you Lakwed. Thank you so so very much. In ma pud peya pe subscribing i Pride Africa TV bene ka icit ke gine pien mon be boko lok i kingi kunu ma en mere lok ma ma wan co pe dong wawinyo tutwal ca okene ni gin giboko lok i kingi kunu matek adada co waco bene ni much love wapwoyo matek. Ojok Patrick tye ka waco ni yo leng pilipili man dong tye ka lulu kor lok ma ma nanen wabedo ka loko lok ka yo leng ki pilili ki ngo gini. Langoy Isaac bene oloko lok acel owaco pilili yo leng. Wan opwoyo matek adada. Aya Ojaro Patrick tye ka waco ni the topic is about what? The topic is about um, tye ni watye ka mito ngeyo uh, gunya obedo anga ci dong en otito botwu en ebedo anga. Kombeddi eni dong bene wek ati ki en topic e loka topic ma in ipenyo ni. Wan i ceng cabit ducu cawa ne en adek me dyewor ni nongo watye ka boko en lakweri lok kite ne atin watye ka boko ne ni. Topic wa bibedo ka kelo ne ento tin ni pud is about ngeyo gunya ma en dong otito ni. Kun anongo bene pe wabigiko kenyo keken wuwinyo dong wabedo ka boko mere lok mogo atata iye kenyo. Uh, Harrieta Acengol tye ka waco ni, You right bro, wash hands. Eni ni kod tye ka connecting i part mere dong wiya pud pe po maber. Uh, but wapwoyo matek Harrieta. Uh, thank you so much. Ocoyo ki leb muno. Aya, Harrieta Acengol bene tye ka waco ni India are the best in business. Yeah, I agree. Yeah, kadi bed tye mukene dong ki nini be dong they are becoming arrogant. But they know um, they know how to run businesses. They're good, yeah, they're good. Yeah. Flavia okene tye ka wa ojon ne ci ogiko mere macek ka meno. Robin atima dok tye ka waco ni wegi dukan mukene mukene gang i Uganda pe gingeyo timo biacara, business, tutwal. Zero customer care you know, service. Kadi ka icito ka wil pe gijoli maber. Man miyo luwil pe dwogo i dukanni, dukan enoni. Ci ene an aye yang nongo wawilo wil ka mo yung i Buganda pub ka ca. Ingeyo an ka abibedo i bus park, onongo abedo ki studio na kunu, onongo kilwongo ni Ricks Productions. So ka kutyeno dong nongo otedde ka ma eni wagwaro wacito ka mo yung i Buganda pub ka wil. Tye dukan mo oloto nongo tye twolo kunu wawilo mere jami mogo ma dong mangic ngic ki ngo ngo gini. Ento lamego ca bedo i nyim otte. Ka dong ca mo en in dong idonyo wa i ot ka dong lodo wiye ki i doggola ka ma en obedo ki iye ma nongo dong in idonyo i dukanne ka wa imito ngo ce? So gini eno ni pud wiya pe wil iye. Moni nino moni anongo bene en mego acel eni wacca ni amor bene wa iwek balo cawana ki motine wac ango ma imito ci dong atugi loko ngeya mere ci atugi a ni wic dong pe dong amedi wilo be wil ci aa acito ci I really confirm ni customer care nok tutwal i kin piny dano pe ngeyo kit ma nongo omyero igwok ki customer wek gudug boti. Lok pa can lokke dwong marac. Ingeyo wan kombeddi cani i Acholi watye akoko. Oo, in-ni dong obino mayo biacara wa o. Oo, Chinese dong tye ka cato popcorn gang kany. Oo, kono mukwasgi dong ce ayubo capat. Oo, ko gin ango-gi. Ma megwa ni, an jwi gira awaco, and we can agree to disagree. An awaco ni natural actually pe lubiacara. Naturally, mere, mere, mere. Pien cat cato wil tye i leb. Kita in ibi tiyo kwede ki leb me cato gin ma in itye kwede. Mm. Cato wil tye kita in ingeyo kwede ngo ma in itye ka catone. Lok ada. Cato wil tye kita in ikubo kwede wat ki i kin in lacat ki in la, ki lawil. Dano pola kara botwa gang kenyo an an awoto i kin piny kenya atimo jami mapol wa biacara bene acato. Mm. Ma kara ca in icito ci idonyo i dukan na ngato moni kita in iwaco. Mm? Mm. Mm. Ka Mm. in dong man dong rac ka te icito i dukan bongo nyo dukan war gini. Pien war ki bongo in ibikwanyo ineno iweko ikwanyo ineno iweko. Ento kwany adek itemo ci iweko pe dong iwil. Mm. In dong ibiwinyo leb. Ineno? Nyo ka ipenyo Eh. gin moni eni iweko, ipenyo gin eni iweko. In laco ni mono ka pe imito wil twoni a aya ba. Ngo ma iyelo wi dano jami weng ikwanyo iweko ikwanyo iweko ni. Ni eno ni ni eno ni Mm. nyuto nyuto kitwa ki ngo ma wan twero. But Mm. bene pe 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 tyen lokke ni dano pe pwonyo jami. Wan tye ki dano ma tye i kin gang botwa ma gitye ki a lot of uh, excellence in, in customer service. And Mm. idok bote dok idok bote dok idok bote. But wan oneno bene ka cam mukene ma ka in icito ka ma ngat mono ocolo loka macalo waitress ki ngat mono ocoyo acoli macalo waitress in ci en apokapoka-ne ineno eh? Yes, An yes, nene yes. wan wan nene wan ocito ka mo ma gingado iye wi gudo kenyo lamego ca en ni dong ni dong a ka dong ingado wii dong ibino ibuto dong ilwoko wii o ilwoko yegi iketo tawul malyet ki nganga gini Mm. lamego ca wa Mm. pii pe ocomo cur mere pii winye mo kit eno nyiro pye ki wi kom kenyo ma eh? Pii malyet. Pii malyet. Nyiro dong tye ka waco ni a a pii lyet tutwal lamego ni pe ye. Wa a in wii gora gora. Pii ene pii en pii ene in ma ilyeti luto iye ceng kite. Eye. En dong senior. An waco dong kong in inen kong. Me ka waco sorry to timo kica wek acikel mukene ko item jami ni ego Mm. weng kulo. Ane dano mukene ma dong obedo eno ni lwoko wic ogik. Jo no ngad wi a mere alwoke gang. Ngat ma ongad wi a mere atyeko lwoke gang. Aryo adek dano pe dugo keny, dano pe dugo keny. So lok pa cato wil wan Mm. in macalo in lakwed eni an amiyo man man opotor ma megi eno. Mm, mm, In mm, iyenyiwa lubiacara mene ma dong onywa loyo ni mm. wan wek gik lok komgi ki obedo ka maleng kany. Me acel an awinyo ni okwo carani. Mm, A in imito boni me karama wilo kumbedi. mm, Cwal material mm. dong be gicak tic coko iye. Pien ka iwa iwil me dwe me apar ewa ibiruko boni ni wa inged karama. Ka iwa iyen ni. Lok tye ka kenyo. Wa ma lukwoc mere ka ibicito bote woto ki pangani ma ipako do. Bedo kede dong ka ngete kenyo wa ja pe atye amito ki kit lok mo. Kwo bona ni. An abedo nye mo laceng ca larema mo tye tye lira. Mm. Owaco wa jal wun lukwoco lukwoco me lira me lango kana dong twon nywa nywa mo. Ni me acel Mm. in icito bote waci wil material. Mm. In iwa ah material myero acigam i Kampala. In Mm. be culo material kom bedi ni we. Ka iwa Mm. imane manok, ikane ko manok, ineno co tye ka wot cito piny i lung, cito wilo material ki i kin gang kenyo. I kin Ayo. dok ka shop kenyo. Dugu kede Kikome, ma yes. material dong, ti material bi o diki ki bac ki Kampala. Yes. Me acel material muwilo material me kin gang. Me aryo Eh. dong wek dong okwo we. Eh. Wi wilo. So, Mm. mito in ikwetiwa, kong in iyeny gin joni. Neno, kono Lok lukwo tye ka bongo, kenyo. kono boda boda, kono angagi, kono boda boda an be kino nge jwi awaco awaco alwa. In wek in ibed boda boda maber. Boda boda pe Mm. pikipiki ya. Mm. Boda boda en in. Ento man ni eni in nong ngut ceti nini eni opamme ki cilo kite e. Mm? Ti dog, ti dog lawot ba. Lawot ma ngwe en ngwec kwoki eni do obedo okoro pudi, eh, ceng oryeny i komi, koro pudi, ko, no, ngwec komi kong tika ata. Mm? Ci in itamo ni pikipiki, pikipiki ku biacara ni in meno opici. Ineno? Ma peya in ia me cito i opic odiko, in iyubbe maleng, iyubo giticci yoko weng maleng, aya, in wot. Ineno? In itye i dog tic kenyo, ka dok bene kot gityeko gin ango, kong dok bene ibedo igwoko kot. Bedo ni twaru, bedo ki wi kalele dong ibedo tu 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 tu, calo wai diki dong peke. Pikipiki nongo nongo bigamo tin. Eyo. Ber matek. Pwony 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 tye ka mere maber tutwal. Eh, yes. Eh, acen Harriet tye ka nyerowa matek tutwal ki lokwa ni. Uh, Flavia be tye ka mere ki nyero kaka eni ni. Uh, Govan Govan Okello nyo gwok Jovan pe angeyo Govan nyo Jovan Okello tye ka waco ni gunya in aye ikome. Aya, ka dok ka en apwoyo, apwoyo Rwoth uh, Judith Acan, tye ka waco ni, Jalu tye ka yomo cwinya ya, mot keken gunya. Apwoyo, apwoyo matek. Apwoyo mot gunya. Apwoyo, apwoyo. Aya, Robin abe dok ocelo nyero matek ka owaco ni, Gunya ryek ka gamo lok ba? In ladit Diben, ko igam lok kom ngiyo karatac me coron. An pe aromo No, gamone ladit. pien ma Eh, eh, ingeyo, eh. ingeyo in, in, no, no, in tamo ni jami Mm. weng ma gikelo, ma gibedo ka penyi ma lukke ki ngecci, in itamo ni an Mm. aye myero agami. Ya! Eh, lok angiyo toilet paper ni meno ngeci. Ere meno in Okay. in in nong kara. Ci tit ki lwak Okay. ni Okay. Aya kipenyo an an abigamo i, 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 i capacity na. Iwinyo we? Okay. An abigamo i capacity na. Robina, in dong iketo ka mo mucek, ento wabityeko lacen. Angeyo eno ni uh, itera atera giri, ci bene pe balo. Gini nge wic moni en wic calo wic pa dano. Ange pud abimede ki kwed iye, jo okene obitito mapat ki an. Wic en man me me kwiri li en man ma nongo uh, bedo ryeko ma wic me ryeko ca-ni pol kare gin ma ringo i wiye namba acel ene ni An omiti ka ticci eni otum, abed ma koma leng. Bedo ma kom leng-ngi enni bene tyen lokke ni nongo omiti ibed ma nongo ngwec yamo pe dok in ka ma io iye nongo dok ibalo ngwec pinyo. En kit aceng ca iwaco gin aneno iwaco i lok iwaco i bac mogo ka igine ka meni ineno pien ni Ka pe itiyo maber tutwal i komi i cawa enoni, dano pe obingeyo ko in aye ogwoko nyo icet onyo ikwaro akwara onyo gwok inyweno anywena kwede. Poka poka eno obibedo tek tutwal. Ci ngic ma dano ngiyo ni i ngec ma mega nyo i rwom kit aromo titone kwede ene ni Imito ibed sure ni nongo komi tye maleng. Ma ka ce ineno pud pe tye maleng, nongo myero inwo. Ineno we? Mono en ka ma an aromo titone ki iye. Ka dok inen mo ma nongo tito maryek loyo mega-ni, ci mogo nongo koni gunya aye dong koni kato gwok ci waco. Ento an mega nen calo rwom ogiko ka kenyo. Ah, Ingeyo ba, Robin, mm, yes. ingeyo ba, me acel, Mm. Kong in iket-ti, kong an apenye en Robin eno. Iket Eyo. in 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 lok me pyelo i coron pe waketo iye ba. Eyo. Ket ci pyelo i di poto. Ci in dong in iloke ineno cet-ti pe. In bitime nini? Robin agamo, gamo. Dong me aryo, Wek an atittiwu story loka loka Mm. kita cet pire tek kede. Mm. Mm. Tye muzee mo naka yang Mhm. yubo potone maleng cawa weng nongo ogero dyekalleo yweyo dyekalleo lutino kwan ma a ki i cukul. Gingolo, lutino bino pyelo i poto pa muzee. Aryo adek gipyelo. Muzee ni dwogo i potone nongo cet girac i poto. Muzee ni waci no, an ba kit lutino eni myero ni an angol diro. Aryo adek nino mo muzee ni oneno obedo ko ito wi yat oko oneno latin mo tye ka pyelo cet i potone. Latin ni dong odur cete dong itap Muzee otugo i loo ki wi yat oringo me bino. En na dong latin a ki i poto ca ni en otugo rwatte i kome cut. Latin dong penyo, ah muzee itye aringo ngo? Itye aringo wai? Ai, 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 latin konya. Konya, konya, konya. Atimo arac. Nen latin tye ajwaka. Eh? Ajwaka kombeddi ca ni wai ni ayiny cet malyet ma pud kipyelo apyela. En aye ater. Ci ka atero cet alyet-ti, apoya pa latinna-ni gibiywayo weng tere dok i kom wi ngat opyelo cet-ti. Ci an jwi apo ni jwi lutino mogo pyelo cet kanya wek ka ayiny di potona-ni. Aya bas. Muzee dong tamo ni en onongo edwi. Ento latinni ca owoto ki ngwec mo me dok ka ma en opyelo iye cet. Tuki o kunu ojubo cete ajuba ni yo! Ci Muzee dong openyo ya an angeyo ni itye ka miyo cet ira kede in ni aya myero apoya pa latinni dok i kom anga ce. Ah, rin ka ceta. Nicake nene en ni pyelo cet poto pa Muzee okok. Aya bas. So cet pire tek ma pe lare. Cet pire tek ni in inge dok bene bene oweko lok acel. Macalo co nyo ker ki mon, ka in ilunyo lunyeko me bo en ladit-ti, in bongoni en ma in iruko-ni ojongo dok i tyeni. Dong gap ka ma bommi bipoto, landmine bipoto iye ki longi pe bor. En oweko kite bene waco myero kong ingi ni gini mono pe dok opoto ki long. Ineno? So ka in ingiyo maber ci ingiyo ci inongo ni aa gini pe tye ka pien ka pe ka ibedo mere ata nen mo ci ibiruko gini dok idwoko i komi ba. Ci myero in nge ngiyo ni gini tye sure ka ma en tye iye. Gini wan oneno wa bot lee mukene. Ah, me namba acel ladit apuja. Eh? Apuja ka dong in ineno ogoyo ma mege ni kong en kwinyo bur golo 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 ci goyo ci bino umo oko. Eh? Gin kong ningiyo ka gini tye. So wek an apenj ni ka nino mo in icito iyokke ce in ineno gin ma in icito icwalo woko ni peke. Wi twero bal. Yes. Ai gin ani dok ocito kare tye ni. So, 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 okonywu. Eh, ni ka bedo ka timo tim atata i wi jami pa dano ci nen mo Ci ci kelo loko. cet mu bidoko sacrifice. Lok tye ka kenyo. Wa, wa, wabi, wabi uh, miyo kare ki dano me Yeah. goyo botwa cim bene kun nongo wamedde pud ki kwano comments ma dano tye ka ketone botwa kaka eni-ni. Okay. Uh, o, wun dong kong pe wungok mwami wugo cim mo ko kur kong manok kong watyek kong uh, man uh, gine lok ma dano ocoyo i comments kaka eni ka atyeko ni tap ci dong abipoyo wiwu ci oromo goyo cim namba cim ma megwa kono bene onongo dong aketo i wang screen ka kenyo now um, uh, Angeyo ni Robin, Robina in bene inongo ma rwatte kidi, pien ni an ipenya ci gunya bene ocenyi ka kenyo bene. An apwoyo matek, gilaba mapat, pien atye ayenyo kit ma myero acel ki Robina bene kede. Aya, Flavia okene tye ka medde kun waco ni, woro, woro kwoto cet pe timme. Okay. Okay. Aya Flavia acel bene tye ka waco ni akwoto mere mot ci Ayo. onyero mere anyera. Ayo. Ayo. Co ma Aya. an tye acung pigi i ot moko cik. Da Vince, da, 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 Da Vince, uh, uh, Divine Prince, sorry, Divine Prince waco ni cet. Ka i cet ka kikwoto i keny dong tye i ciran ma eni dong nongo tye i ciran marac ba. Ya eno ni gire aye. Aya nyero nyeko Paul owacci ni following one love thank you so much. Um, ngat acel bene ma ah, Flavia kene dok pud tye ka waco ni nongo dong ah, Keto keto keny nongo tye con mono ka ce ni kilokka ni gwok cet i kwot eh mono dong keto keny dong tye con so nongo donyo nongo donyo i reli ni ni tak cut Calo okay dwogo cupa. kikome so eh, Robin dok ka wai eh, tye ka waco ni ka ngat ma obedo atir i ngom eh, nongo val ocule woko ah, ci yamo pe kato. Aya, cen Harriet pud tye ka medde ki nyero. Flavia tye ka waco ni mucomo. Tye ka waco ni tye ka nyero lok ka mucomo. Ci onyero anyera dong ci dong omedo gak kwede ka meno. Abilego wun jo ma pud wutye ka mo bigoyo wa cim ko kur matitidi kong cim ocako koko pa ma. Angeyo in de aneno tye yubo kalami maber tutwal. Ah. Eh, Robin acel dok tye ka waco ni, Kom lok eno ladit gunya, ludok pa, lu, pa, pa lawoti ka ineno, ci gin, eh, ci gin dong acel. Eno. Ah, eh, eh, ci giwoto, eh, ki, kikwoto cet, ci kwoto cet omyere pe oket keny. Omyero oket keny, en penyo apenya. Yweyo i kom i kin laco ki dako peko pe tye iye. Peko peke. Ineno? Aya, Roberto Olanya bene tye ka waco ni, Jal apwoyo program wu jal. Wutye ka weko wa wa ngeyo tekwaro pa Acholi an Olanya latin gang ento atye ka tic i Kampala from Kitgum opwoyo matek in dong icung piwa i ka tic Kampala kunu ee dwong dano ocoyo be ba dano ocoyo ci kong kong wami kong wabimedde ki kwane wakwano cucung i agikine kenyo kong kong Wamedde kong wek aya in ma dong iromo goyo cim, go cim botwa wek wa wek waketi i live kun nongo iloko botwa wek wan bene kacel ki jo ma nongo tye ka luko in owiny in live kaka eni-ni. Watye ka kuro cimmi kun nongo gunya tye ka yubo kalamme. Ingeyo, ingeyo uh, lok acet dako stealing our show ti ma pe dong yot tutwal. Well, ingewa pola kara jami ma pire Eyo. tek. Jami, jami, Mm. an, an, an dong i lok me yubo video dong aneno. Mm. Ni ka inen, an aketo gin mo ma an tamo ni dong gin ma pire tek ada ni dano dok pe Mm. mito. Mm. Ka awaco giket lok me kwan, lok me kor gin ango dano pe mito. Ento ka dong Yes. me ni oo won kom dok ko dok ogine ko doyo ka dala ko dok ah nge nen dano ba. En lok pa won kom gi anga gini eni bene tye malyet ba. En aye oweko guti, guti me ka boko lok tye wer i kin pwonyi. Pien. Mm. Now, wakola ma dong kubido goyo cimo wek kong wawinye kang. Okay. Yes, hello. Oh, dako ngweco. Ci dong none calo pud pe oyeke maber tutwal. Yes. Mm. So, dano dano usually gigine uh, gimaro en jami ma no opong ki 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 gine no ingeyo ba an jwi awaco an mm. naturally human beings mm. Lubanga ocweyo me lujok aye. Mm. Ma ka lok me tal lok kom tal kome ne no dano maro mar mo ma ka in no mon obedo kakagi no gitye aboko be lok me tal. Ka in no jo be obedo kakagi. Nongo gitye pe dong be wuru mwaka ba. Twero Eya. dong coye dong rac aloyo. Co ke dong in dong inong ma dong itamo ni ah ca dong wajei. Kolo ka omoto cing nyako o moto tong dok diyo lakite moni. Nongo ni Okay. weng man me en lok me cal. Mo dong communication dong. Oya siginol dong icwali siginol dong. Ineno? So lokke lokke eni wuli wengi dano Eya. Ki Acholi, Acholi pe loko ki lok akit eni. Mm. Acholi kong keken ka in iwai kong ka ono ni kume ni in ilok lok eni ni a kong nongo ilok lok abuto we. Mm. Mm. Eh, diki gilwongi gang acana. Gibi tye lwongi gang rwot cor we lut latin angado bale mada. Ooh latin Mm. latin angado rac arac. Ooh Kono dong en lok aye dong enu ba. Dano kume Eya. ineno mo dano kenya dano tye ka ket wek lok me kwaro en okenya dano tye lok me cam kwaro kenya dano tye ka ket iye ba ento lok en in tamo ngat mo kelo ka gikelo Eh. kacokke ni o kong ibila lok agenegi lok atim gini ked gingi gin icwalo iwinyo no dong Eh. gingunyo gingunyo ni hmm, Mm. An dong be ka atedo gin mo dong be pe camo gang kany. Eh, Kit eh, mat kongo pa gingi owac giwgi dong okato kakare. eh, Go eh. kera weng gitye ka goro i lok. Pe gitye ka tito jami cawa ni kome ca ni. Ine wek ca eno ni ka dong gityeko lok dong gikwanyo atim giketo bot waci. Gikwanyo Eh. eno eh, wac gi dong keto bot co we. Winy co. Mm. Mm. Muje ca waco awaca ki latin wa latina. Tien dako okelo complain gang. Yeah, yeah. Ni Mm. a an ba an dong an dong an aolo gang kany. Eh? Mm. An Mm. dong inena anena gang kany. Eh? Okay. Muje oniango wa no. Gap gap tika. Gap tika mar kenyo. Nye Gap. nye nye moro wai nye moro wai week tika week tika kenyo. Eh, muje muje wa gap tika cha. Mzee wai Eya. latin wai latin abin. Mm. En owaco ki dako wai gin min min gin in dong ka idoki. Ka dong en Eya. kono dugu in wai an tye alwonge. Mm. Anyero tuco. Mzee wai nen ba. En in nen wan tye wan meni eni. Ka onongo ni pe gwoko gang. Mm. Onongo ka keny peke. Dong odiko en in piye icito ka ka ticci. Nen ni igweko. Eh. Diceng Eh. ka in i lanci. coke buk. Eh. Ah, otyeno eni ene in dong icamo dina ni coke buk ci inen ka dok Eya. bed mo dok oo gang kany. Ah, cabit acel angec lamego dok okato ki i nyim gang bot muzee kenyo. Ah, Eya. muzee wun otino nining? Ah, Dong wan dong maber muzee lutino maber. Wan maber. Jemi dong ber ata. Koko dok iwinyo. Ento Cim nongo watye ki cim. Acholi pe Wa- mit wa- dok eh. Watye ki cim kaka en. Acholi we we wan wa cal wa ginywalo wa gang apapa. Ngat aloko iye peke. Wan i weng dong wa lutic apapa. Yes, watye ki cim Okay, ma gam. kobedo tye wek kong wan wagamo. Gam. Hello? Hello? Yes. Itye nining? Ladit Ben. Apwoyo kong. Apwoyo tutwal. Man Robina. I'm live from London. Opwoyo. Acwalo mot matek tutwal bat nero matidi ladit Gunya. Apwoyo neno in me bino i kare um, not pa luo Lakwed TV. Wan weng acel. Ah, atye Eh. ka lok me penyo coron eni karatac ma gineno ni. Mm. An atye tamo ni gin oweko dano neno karatac ma ka in dong ikonye ki odudi. Kare mukene mito niang ka ce peko mo tye pien kine okene dano konye remo bino i coron. Ma nongo ka ineno kelo dat ngo tam ni gwok peko mo tye i iyi nyo kwidi tye weko mini ka icito ka neno daktar ocon wek ka peko mo tye kiromo konyo in o me cango in nyo kicako treatment con. Ento atamo ni enoni tye dong dok kit pa dano, pe ni neno cer mit bot ngat acel acel. Ento, you know, it's an instinct ma dong nongo bino imito inen what is it really there i karatac enoni. Meno wa. So, depend, an awacci an aketo in at the spotlight. Gunya obedo ryek mada me gamo lagammi ma in dok itiyo ki ka mukene myero datne ko wai pe in iting yeci. Ape. Ento ot apwoyo tutwal lagam ako gik kany Apwoyo. dano mapol tye. Apwoyo tutwal. Pwoc, pwoc, wapwoyo matek. Oh, Yeah, moro wun ducu. Opwoyo tutwal. Yeah. In dong iwinyo, iwinyo lok awata we. Yeah, yeah. Ma ingeyo ka calo wa in ineno bot lee. Hmm? An agwoko, an agwoko gwogi maber mada. An ma agwoko lee. Yes. Dong kare ca abiyubo video na i lok Eh, agwogi. kola kola acel lak tye i line. Gam ka dok adwogi lokke. Hello. Yes, hello. Wapwoyo ba. An apwoyo. Man nga tye ka goyo cim ki kwe? Atye goyo cim i Kitgum, eh, Dennis. Wapwoyo Dennis. An apwoyo matek. Wun tye maber wek? Wan otye marom. Maber. An apwoyo matek. An amito ami mere macek macek wek pe alor line o bot jo mukene. Mm. Oh. Dok ipoto lal ada. Ok, angeyo ni bigoyo cim dugu, uh, mono pe rac tutwal. Uh, en koni goyo cim ci dugu, uh, ci wamedde kede. Uh, in ma itye nena ni tim ber pe iringo, eh, uh, pe, pe, pe a icito matwal, dugi ci wamedde ki lok. Uh, man en aye ka ma watye iye. Now, uh, ngat mukene bene tye ka goyo cim dok ka eni wek kong wagam bene. Um, uh, okay. Uh, uh. So, Robina, an me dok mere lok uh, Robina ni, amito gamo acel be dok kong ki lok a Robina. Ingeyo ca mukene, i situation ma nongo ngat moni tye ki goro mo, onyo gwok winyo kit iye ne bene pe niange, onyo gwok ti winyo kit kome ne pe niange. E eno ni iromo tamo gwok ni olo tono koni uh, i kit me coron ni gwok onyo remo mo onyo jami mukene tye iye ma marac gwoki. E eno ni it's understandable. But in most cases gin mere ma tye i wi dano eh dano mito ni gibed mere ma kom leng ineno ma kadi wa jo mukene yang eni i dye lyek ma in icito mere ca mukene ijengo calo dyel i kor yat-ti ah, eno ni bene wang ingiyo olo to ineno Gini ba the bottom line is ni cet pe gin maber. Man mere yes that's the bottom line. Dong dong ngiyo ne ni eni ma dano kit lok me yot kom pire tek. Calo wa wan oneno eh, an gwoka ka gwoka ocado angeyo ni man deworming dong mitte. Ineno. So eguni weng bedo indicators ma an angiyo gi. Kit wa gweno, kit atudu, Kikome. jami jami ma wan Kikome. gwoko nyoko liweng. Jami anyut ma pire tek tye cet. Kumeri cani botwa kany i Canada kombeddi corona gitye ka pimone dong ki i sewage ma joni kombeddi public health ma botwa kany nyuto kita corona tye kwede lamal ento nongo ginongo ngo ki i cet. Okay. An gikwanyo dong cete be dong gikwanyo area ki area dong. Okay. Gi sampling dong ginongo ni oh corona area ni tye lamal. Mm. Because dano me me option tye dano ma tye ka cito ka timo um, test ki dong dano mapol dong tye ki test kits i gangi so ka gi Yes, winyo yes. mo wii moni bare ci irwako mere gini umi ci iroro me dakika adi no iniango. Ineno? Okay. So, Ominwa acel mo obedo agoyo cim ki kit gumi odugo tye i yamo, ci wek Gam. kong wamedde ki lokke. Pa ma wapwoyo wajoli wadwogi i Lakwed TV. An apwoyo omegina. Wapwoyo bene. Yes. Yes. Ya, an agoyo cim me miyo cwak i lok pa gunya ni yamo myero okati ka ngweco ngwece maber. Eyo. En Jatinde no okwi ba. Wod ma ane ini cime ringo pa niang tyen lokke. Ingeyo gin en owaco acel ma ma oyomo iye cwinya en ni yamo kat ka ngweco ngwecce maber. Eh. Yes, ka wek ngweco. No, ene ma nyore tiyo tiyo calo eh no wek ngweco ngwece maber. Yes. In ka in ineno lori lori madongo ni trailer. In ineno ki trailer kwaro kede. Matek adada. Kite wa bac gini, in iwinyo kite kwaro kede? Yes. Yec. Nongo cet ma in itwo, mm, ka dong oloko cet dok, mm, eh, mm. Yec, yec ma nongo tye iye. Yec, yec tye ma tye iye, o, ma tye heavy. Wek, wek amede i kine ma wakuro cim, ah, nongo wa, ah, dano tye, jo mukene ma nen calo angeyo ni gwok gitye i but lobo mogo mapat pat, ah, donyo i Yes. line tye ka ngayogi pi kit ma Oh. nongo gwok restrictions mogo tye kwede. Ah, ci dong pud ka kenyo angeyo wabiyubo. Um, wek atyek comments a dano ka pe atyeko ci dong nongo rac rac mo pien gubikwero coyone nino ma Yeah. lacen. Yeah, kwan. Um, ok, nongo nen wagiko i kom uh, uh, Robin wa ywayo cet, ok. Uh, ywayo cet, uh, pyelo uh, ki ngok weng raco. Wor mitte matek uh, iye ma uh, luker ki lutekwaro pa wan actually ya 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 eno ni an aye gire woro gire mitte ento i UN i UN kit ma myero wawaco myero wawaco ni icito i te yat ki gin manok yes Yes. Uh, Robin abadai. Pe dong ibed dong awaco ni nga mo keken mm. dong oa okwanyo cime ocito ka gamone dong ocito ka kwoto. Pe dok iwaco. Eyo. Ai wun be jo kene mugamo cim ocito kede o ki bo piny man dong ki lok wa show ma tye ni dong jo kene ocako tamo ni ocito mere ka yuyo cet. Gutam kede kunu. Eyo. Anga to. Okay. Yes, Robin awaci ni uh, i, i en mon uh, ma tye uh, Wek adugi ca. oh, dugi dugi no awor kwane. Uh, uh, okay, okay. Uh, okay, lok ki mit ma pe dong tuko tuko gunya ineka woko. Kinyer nyi omyero pe kilwong ni nyi omyero pe kilwong cocce mere mukene dong obigine obitima kica pien nongo bene pe ocone maber ca mukene myero pe kilwong i canting me me konye nyo pyelo. Aya, nyeko Paulo owaci ni ask him if he is going to attend the Luo convention and if he will come live. Okay, uh, that that's a good one. Uh, let me uh, it's it's good that I should take up a call. Ento bene dong ka inen koni lapeny-nyi obicito direct bot Gunya, ci dong kono an dong omyero aco mere piny dong ci agamo gire ca mo. Alright. Call pud tye ka mede ki bino wek agam eni cut cut bene dong. Okay. In imedde ki goyone wek nongo Alright. Uh, ki gum marac, tye calls mukene ma dong wabibedo ka missing o pien pe angeyo tyen lokke. Okay. Mm. I, i, mina, mina second acel keken wek atim gin moni eni wek okonywa ki lok uh, Okonywa ki lok ka yubu kit me lok ki dano kobedi. Dong wun mon tye kenyi an apwoyowu ba. Wun mon wun rii nining? An apwoyowu matek amotowu wholesale pien dong lok me motowu retail dong loya. Dong ikit gin na Deben oyubo ni eni Gine an wek an pe aneno ngagi ma tye kenyo en aye neno gire ci wek en aye dong kwango ita an dong awaco mere dong ngo myero an awaci ineno dong en anong nene nongo en wek en aye bino akweda ni eh kwede dong en aye dong bedo kit eni wek ayubbe mere nono nongo ange ni i lok mogo me miyo bibino iye wek aketa be ci kolo reba areba mere mere man mere yec ngwen kilone pe. Pe tum nino acel. Rem rom pe gigero nino acel. Lokke dong tin tek. Anyway, wan dong ko medo an amor wuba lutua. Ka ma tye iye weng an apwoyowu Lubanga mede gire ki gwokowu bed i komwu yot. Yes. Mm. Ang wadwoko bot Liben en dong omedde kwede. Ber tutwal. Uh, wadong kono ki dakika mo ma pe bor tutwal wa waneno ni wabibedo cawa aryo mano dong cawa aryo li ini nongo wadong ki dakika 22 keken. Yes. Hello. Uh, WhatsApp ene dong ka otuko obibedo line maber tutwal me gone wa cim ki kum marac line mukene ni eh, gamo ne tye ka doko tek tutwal pien ni mitiwa bene dong tye ni wa kub wun directly i system ma megwa ci dong uh, pe angeyo ka ce nongo gwok wun mo tye kenyo mo tye woko ma tye ka mito lok kedwa kombeddi ni ka onongo tye diro mo ma wun wuromo kubbe kedwa ki WhatsApp wek wan wabed ki kare me gamowu live. Okay. Call again. Okay. All right. Ber, ber tutwal. All right. Uh, gini do bi kupe mete wa i rwom moni ma no Okay. All right. So, calls tye ka bino ki gum marac en awacci ni uh, jemine alokaloka moni eno ma dong nongo tye ka bedo tye ni aya wek wagam kola wali ini. Hello. Yes, please. Wapwoyo tutwal, wapwoyo goyo cim i Lakwet TV. Apwoyo Lakwet TV. Tye ben. Wan watye maber tutwal. Apwoyo winyo dwoni, apwoyo winyo dwon omera Gunya. Yes. Yes, please. Okweyo pok wange tye ka winyi en. An apwoyo, apwoyo winyo dwonu weng. Wapwoyo bene. Eyo. Tam ma mege yub ma megwa tye ni ngo? Uh, tam ma mera tye i yub ma ocako eni it's a very good program. Mm. Ma kelo wi dano kacel weko wangeyo ngo ma ngat acel acel tye ka mit ma ngo ma ngat acel acel tamo i kom ngo ma ki discussing. Mm. Uh, now ki tung bota anongo ni ka onongo twere otyek bedo every Sunday kite iwaco kede ni Yes. so that we come together as one family Mm-hmm. then we discuss and we, we come to a point because ingeyo some issues jo okene gitero in a different way gineno ni it's something bad when someone does it Mm. but then in the actual sense inongo ni it's a normal thing at the end of the day. Mm. Hmm? Mm. So Labeja some time back brought that issue of water chat when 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 you're having intimacy with kila remi kila worry. Mm. It's a very normal thing. Yeah. Hmm? Mm. Aha. Because having intimacy, first of all, you should not fear someone. You have Mm. to be free to Mm-hmm. make you to enjoy. So amid is that enjoyment. Mm. So ka kwato cero bini, it is part of enjoyment. Mm-hmm. You get it? Ah. So Lu we lu me should lu me we madwong shouldn't kare. fear one Eh. another. Eh. Hmm? Mm. We shouldn't fear because ka an aluoro chwara manyuti ni I'm not going to have intimacy with him freely. Mm-hmm. Hmm? Mm. Mm. You you get it? So latel topic moni chamo wachi ni kenyo miero keto ni if he wants let it start from him. Yo. Okay. Ogik You be get kum. it? Hey, back to sender. Then Eh. ah point na Mario tieni eno ni Mario ni tieni it's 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 a nature ni wan dano adana ka wacito i ot nyo Mm. hmm? You Mm. have to look and see what Mm. came out of you. Hmm? Okay. How does it look like? Sometimes, sometimes ka in ineno bene you, you will be your personal doctor ni wacone ni what came out of me was not good, I need to see a doctor. Mm. Hmm? Mm. Because there's a difference between a normal, a normal konye then konye ma tye ki two iye. If someone who is keen will really, will really know and what ni I need to go and visit a what a doctor. Mm. You get it? Mm. Hmm? So it's it's a human nature. Mm. Man, we cannot do away with it, but it is Eh, pede now. Ha. Kina de bene dong tindo odoko ele le keta boys mi waili ba. Un mo ti aputi keny. Eh, de ben. Ong nongo wakuro gire waneno ka en dugo. Ba lok en no lamego tye lok en lok ma pire tek ba. Ineno? Pien ka in pe ibedo giri ka ngiyo ceti, cet kong eken cet ma nwange wan ongeyo ni meno in no in tye madii. Ineno? Pe dok man anwango dok ma dok be dok keli dok peko ni. ma dong leb mo lwongo ni constipation. En eno ni dok rac. But eno ni weng tye amini keru me ngeyo ka ce ka ce no pe tye ka mato pii. Mm. Di ben. Hey, uh, Jim ne mukene no mito ni ogwenye ko odug ka en. Now, uh, oh. lamin wali en ma tye ka goyo cim ki Saudi Arabia no tye ka tito wa lok maber tutwal. Yes. Ko ityeko kong ba? Ka atyeko? Yes. Yeah, so it is, it is, that's how God has created us. Mm. Mm? That's why ineno kiwaco ni a woman if you're cleaning your behind, Mm. don't clean and wipe ni dug anyim. Mm? Okay. Nyweno jami. Pien ka in ikeyo, Mm. yes, ibicito ka balo atabo pa lawote, gucamo gucamo gin Ah, marac. Mm? Meno neno po ko. So, Point it is, madit it is akenyo. very good. Mm? Mm, It is mm, very good ni you see eh, what mm, you're cleaning mm. and you you wipe going by backward Eh, and wang you know wang that ceng you ote have ci to wash ote. it. Wang ceng ote ci ote. Eh, yo. You get it. Mm, So eno ni pe tye gin mo keken marac ki iye wa ki nyig acel. Mm? mm, mm, mm. You get it. Mm? So Ingeyo, ingeyo wan, wan acholi watye ki lakodi lworo i jami mogo wanongo ni this thing is wa, bad, gin eni kono ngo. Sometimes ineno ka dano they are, they are madly in love gicito i coron kakare acelo. Gin Okay. kwed cware nyo gin kwed fiance ne. Okay. And Cware obucung kenyo nongo en tye ka doing her po. Laco pe obu mining pi ngwec cet eno ni. Okay. You get it? Because ngeyo ni it is also what comes out of him. Mm, You mm, get it? mm, Mm? mm, mm. And when you get a mad man will say let me clean you. Eh, eh, dak And no tye advance kara ko. yes, what advance? Okay, Even. okay, okay. What advance is Ba that? balo pe. Er ka no me alwaka le eh, na na wai kene. Now, Eh. ka ityeko, you clean yourself because you are not sure whether oboke enoni obu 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 obugeyo weng ma moni nyo obutumo weng pien omyero ingeyo ni our poop hole tye ki tye mine kita in aye odut dyel tye kede nyo odut dyang tye Eh. kede ni mine de ngece ngece mukene ni pud obidongo No iye no you no understand no guono but ga mogo. Yes, ma nyutti ni omyero elwoko maleng wek ka time of operation ocakke nongo jami weng tye tarative. Okay. Okay. So topic egi ni weng it's a very wonderful topic to teach some people out there because wek awaci many people pe ngeyo hygiene, many people are fighting with hygiene in their life. Lok tye ka kenyo. Ineno wa? So, kany aye ka ma dong, kany en aye ot kwan ma watye iye. Ka Oh. kilwongo ni adult class, I don't know. Wa, wa, wabiyenyo Ineno wa? nyinge So, momot ci dong bino maber ne. an mere, an, an agwero ka wiwu wun awobe aryo-ni weng tik, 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 jami ocito anyim. Wan dong watye ready ka winyo pwony. Ber tutwal, wapwoyo, wapwoyo matek, wapwoyo goyo cim. Ento, Ento depend, Yes. depend, depend in ikuro lok kato. Okay. Akuro lok. Oh, okay. Awe an dong tic acal lakwed no myero abed agweda agweda wiyo. Okay, abi abi yubo bene mega be obicako kara. Okay. Apwoyo ma Pwoyo tutwal. Pwoyo matek. Pwoyo. Ayo. Okay. All right. Mono uh, Harriet Acien ki Saudi Arabia mu goyo cim Pwoyo uh, Harriet. kun no Miti ma mege obedo tye ni en olo to etit tamme ma bene otito maleng kun nongo tye ka maro bene tic ma megwa i nino ma tye-ni. Ma pud peya wacito mabor, pien ingeyo ca mukene dano ticgi dwong wigi willo bene. Ka boko lok ki gunya. Channel acel ma kombeddi nongo wan ki i neno ma megwa wamito ni kombeddi dano obin madwong iye kodi ma dano dwong i Lakwed TV bene ni. Wun kong kombeddi ni i cito subscribing ngo i ka boko lok ke cwal wa link e tere kaka eni kong. Eh, in kaka eh, comment ne tye we. Kenyo nen ko? My chat is there. Ok just send the link eni ni wek dano ocak subscribe ngo kombidi kene ma wan mere ki lok eni dano ocit subscribe ngo i kaboko lok ki gunya pien tye lok okene ma an dong pe wapoko lok tum ki kaka eni en nongo tye okwango ki kakwica ki mukene tye macon ma nongo oloko lok me pwony mabeco en nyeri en ma in itye neno wange en mako moo tutwal-li nongo oloko lok mabeco kun nongo opwonyo bene dano iye. Dok iromo nyero ma ii jingo kun nongo ipwonyo gin moni niang iye. Pud wabimedde bene kun nongo watye ki cim ma tye ka a ki i kin piny maboco. Pe angeyo gi kwene ki kwene gi ni gin koni gubiwacciwa ka ma nongo gin gitye ka goyo cim ki iye. Lakwed TV, in ma nongo itye ka nenowa ka kenyo ni, tim ber ka bene pe i subscribing i channel ma megwa, tim ber i subscribing o, kun nongo watye ki call acel i line. Hello? Ah, mo dok oa bene ci ocero cucut, ci dong omiyo pe wabedo ki kare me tyeko lok kwede. Ah, ngat acel ma nanen obedo ka goyo itwa cim ki i Kitgum Pe dong lokke omedo i tum. Mitiwa onongo tye matek tutwal ni omyero otyek dog lokke ma en ocako-ni, pien onongo nen tye ka loko lok maber tutwal dok cal ki gin ma onongo mito canyo gunya bene ki moni kenyo. Omoko amoka, omoko amoka ni ka ngat otiyo tic atek, omyero yamo owot i kore. Be, uh, wadong bene ki dakika mo ma pe bor tutwal, wadong ki dakika apar wek uh, yub ma megwa oo i agikkine. Ci, hello, in ma igoyo itwa cim na nen ci ki gum marac onongo ingolle-o. Wapwoyo dugi lain. Wapwoyo dugi lain wota ma. Ok, ne calo dong ingeyo caa ne bedo ocicero ci dong nongo mogo kitye wa i bedroom ci dong yub mukene nongo mogo dong tye ma ka wot anyim ma eni nongo jami ma gire dano niang bene iye. Uh, kol acel bene tye ka bino uh, kun nongo tye ka mito eh, lok bene kedwa titir. Hello, uh, wajolo in i Lakwed TV, uh, itye nining? Man anga? Ee, dwan ma megi aye dong tye matitidi adada. Iromo, iromo kong miniwa dwan ma dok loyo eno-ni? Eyo. Hello? Eyo, miniwa, miniwa dong dwan eni kong. Hello, yes. Itye loko Ojok Patrick. Ojok Patrick wapwoyo. Apwoyo matek. Itye ka goyo cim ki kwene? Wun aye dong wukelo dong. Atye ka goyo cim ki Gulu. Wapwoyo matek Ojok Patrick ki Gulu kany. Man homeboy. Apwoyo, apwoyo. Eyo. Mm. Homeboys kikome. Eyo. Wun aye dong wukelo topic ma dong gudo pac cwinywa kikome dong. Ber tutwal. Lakwed TV Eyo. oko lokke gonya jwi. Eyo. Eh, ci dong dong kelo topic ma dong kubo kino enge. Eyo. Pwoc keken botwu. Pwoyo matek tutwal. In ti kelo dongo lobo. I, i, Ti kelo dongo lobo keto tek. Eyo. I ceng adek manyen, I mean, i ceng, ceng cabit uh, manyen, cawa adek me dyewor, nongo dok watye ni rit ka eni-ni. Okay. Eh, yes. Akagera me odwoko lok bot kabok me gunya. Eyo, lok pingo eno pa ma. Aijin cali. Aijin, yes. Calo wan mo nyi kamo dano ti iye madwong-ngi. Mm. Kong kabok lok igunya ko tem lok wa kong jo ma ti ki jami macalo long kol kene me ti ke raci. Pe timo maber pe pore kang ti iye. Ke, ke, ke. Meno ca kenge idonyo wa iye dong ngiyo wa bar wi. Okay. Ka ke ke nwo ke nwo point eni wek myero winye maber. Pien man topic ma omyero idiki iti iye ki loko iye. Ehe. Lok kong inwo kong part eni. Ate wacci, Long kol kit en wai cak en long kol ki sot kol tye li. Kit a dano tiyo iye ki long kol te kang ki tiye kang ma nongo bur dano madwong ni. En jo mukene gitamo ni tic pa jo okene tye me cleaning. Ento kono en pe owek maber kit en otiyo kwede ni. En oweko marac ma caka kene ni idonyo i ngeye. Wan jo okene ma komwa wac neno cilo ni kelo apar wic bedo i komwa two bene caa eno cut. Okay. Calo lega ka pwony kong jo okene kit gitiyo ki gang tic kene. Ya, Ma pa- dok i long kol. Ber. Lok ileng Okay. tutwal. Wapwoyo matek tutwal mede ki luko Lakwed TV. Ah, dakika wa ko dong pe bor tutwal, wadong ki dakika abiro kun nongo watye ka kelo program wa i agikki. Ah, jal iwinyo lok dong ka kenyo we. Diki ka ono a in no bene dong amako ki dyewor ni ka dong diki dong tukara kara i yamo dong. Myero waye ni jo moni en ma gitye ki car mene ma ka gucito i coron dong pe paro pi ngat obibino luko ngeye ni. No, ni Eno ni eno en obal madit. Obedo pud ca apar me otyeno bota. Eyo. An kita pinge dong olokke kwede botwa ni ceng dong yuto wa ca adek me dyewor. Nyuto ni an pud atye ki twon kare me lak me cito ka loko lok eni. Tin onongo amito kong lok me lok me kanica. Pien Okay, okay. lega kany ci tye jami mukene ma an aneno apokapoka ne tye ci mito ka atiti dano kong. Lok ileng. Eyo. Ngat acel ogoyo cim ci wagamo ka dong etittiwa. Bene ka onongo dano oye pe gunen marac wan wa med dakika manok ka ocito anyim. Eh. Wek pe dok eh. Ok, wek wagam cim kong kakany. Eyo, alo, wajolo in i Lakwed TV, man anga ki kwene ma tye ka goyo cim-mi? Man eni ladit Paul. Pwoyo tutwal Paul. Atye ka goyo cim ki the Caribbean. Wow, okay. Okay, uh, mira Paul ke mede angene eko ne it's a bit late mere lakir moni. Eh, in imedde ki lok ma megi? Okay. An apwoyo, apwoyo tutwal uh, live show ma tin wun wucwalo. An atye ka goyo cim ki Caribbean, Caribbean region. Apwoyo tutwal. Uh, amito miyo tam manok keken ni ka Wek, wek, keken ni wek eko mukene pu dok yeli tutwal no atye ki lega ni ke dwok dwan receiver ma megi. uh, ka oromo ka oromo limiting cawa me lok wek oluto dano mapol tutwal dano ma paco dano ma gang en go cim guwaco wa tam ma meggi. Ki dong me aryo, apenyo lapeny moni ni ka iromo penyo ladit gunya ka obutimo attending the Luo convention ka oromo keli wa live videos ki kunu pe dong imiyo ogamo wek ogam kong an apwoyo matek imede ki tic ma otimo ne atye ka enjoy ma. Apwoyo matek. Good night. Good night too. Loko magi o kawoni. ni ibi attending the Luo Convention me dwe mabor ni, aya dok ka ibi attending ibikelo gwok live videos mukene ki iye, man lapeny ma tye matek boti. Eno ni an aye kwa aye cito kwede calo homework. Okay. Abicito kwede homework pien bot bot munu lok me kare me kwanyo yweyo myero imi con. Ci onongo an kit abedo onongo program moni tye i dwe me aboro ne ci myero kong dok an aniang ka ce i tumme pien aniang ni yubbe eni tye i tum pa dwe me aboro. So myero aniang kong ka ce tumme dok atwero nongo kare. Ka dong ka confirming ni eno ni ci an aye tito en bot jo ma tye ka yubo luo gine convention. Ci gin dong tito bene. Because macalo ngat ma pe tye ka yubo yub-bi pe atwero lok on their behalf. Cik pe ye. Yeah. So ka En eno. ye ci eh, an bene abino iye. En eno do. Kono bene pud pe tye confirm ento. Ka pe gin mo, ka pe pi gin mo ma dok ongole marac, ci gwok omaro bene bedo i i Lakwed TV uh, en i kare enoni. Man pud jami ma wan watye ka temo nenone ni wanyelo doge, ento pe iromo kwoyo bene labongo latin, ci dong kong mere ineno awaco ni byek romo bedo ni eh, ci romo bedo pe dok ngat mo oketi dong obibedo tye i Lakwed TV, ento omaro bedo i Lakwed TV. Um, ni cako lok ka kanica maber tutwal, dano obitimowa kica uh, wek wamed kong manok wek kong kititowa lok ka kanica ini maber adada. Dong eni onongo mere dong just lulune onongo nene na atam ni ayub pat ka wek an sharing ki dano jami mogo um, but i lok ma wiye tii wan oloko i lok me ni ga kanica an acito iye laceng ca ka eni me acel an ao late i kanica acito abedo angec. Coincidence mutimme en aye councillor me area ma mega ma ka ma an abedo iye ni. Councillor kany nongo ka dano madit obino obedo i ngeta angec ka ma wan obedo iye pien en bene oo late. Eya. Dano cako bedo ki anyim bino kwede naka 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 wa angec. Pe inongo ngat mo lokke tokke nok mo nene dong ni keko it dano doki kanica onyo cim cim cingi eni tinining ting tinining ting tinining ting tingi pe ibiwinyo. Eya. Ci acako tamna wai ngo weko jami ni eni pe time. Loko mo ni o ludito kanica kong dok ni a pien dong tin dong ladit mo ni LC tiri ko LC nga gi dong obino a dong ko dong bibedo anyim aye. Eya. Ka ma onongo en obedo iye ni rac ada pien kenyo dong pe tye i ot Lubanga. Obino anyim aye wek Lubanga olok kwede ki cokke. Pe otimme. Ci ka wa i ot pa Lubanga an abedo alwor ni gibedo gipoko dano eh? Class pa dano obed kit kono ngat mo obed ka en kono ngat mo obed ka en no no pingo ko i caba ni eno nen hmm? Aya nyuto dano gini eni o wamito ni ah, wanyut kumeni ca ni won kom me aryo do oo ko i kinwa kany won kom me aryo ticce tye ka kwene i lok me tito lok pa Lubanga dok bene watye ki lutela mukene ma nongo tye ka timo bal i kin gang hmm? Eh, En eh. dok di dano kong dok omyero gidong cing pire gidong cing pire pi ngo ma pe tye ka timo gin mo ni Mm, mm. Ka dong latela ma tye ka dok i poto pa, pa mon a dano dok ka obino ka wan dong cing pire eh? No, ni eno ni ni eno ni an awinyo winyo man Eh. oh ineno aya loka pa pium gi eni Eh. nongo ni kiro cogine mogo ni fuu fuu nongo kumi calo wa gilwoki ki perfume hmm? Eyo. Dano ma Eyo. obino ka lega ni dano kene tye ki allergy Eyo. Umgi, umgi pe twero ngweyo jami ma tye matek tutwal. In wek ngat moni poto ki ot lega kenyo no fainting o to dok onen. Hmm? No in aye la lanek. No in aye dong in lanek do. Ci Eyo. ka dano ka cito i public places pe gikiro perfume matek tutwal. Pien dano ma tye ka wot eni dano ni weng papat. Hmm? Ineno dano tye ki two dong dano dong tye ka wot two i komgi ba. Eh? En jo giwaco gire atir wai ka pe ibedo camo cam maber ci ibimwonyo yat i anyim. Neno, ibimwonyo yat dong ka rem. You, eat, you either eat healthy now or swallow medicine painfully in the future. Mm. Mene ene en lok me so jami ma abedo ka nene i ot lega ci awaci o ineno wa aya lok me na keko it dano cim gi eni eh Mm. aya inunu mukene cime okokoko obedo wa anyima mm? Cime okoko pe be twero wa keto cime i mute tye tuku cako gamo ne ko eh, alo ah, ah, wun ki wec wun ipo go cim an pud atye i kanica ko eh tye ka wot ki di ot lega mm? Ka dong ot lega Eh. rol gini in ibedo ko wa anyim keno ma in iwoto ibino wa i gate me agikki ni nongo in pe dong ikeko it dano ineko ko weng mm? No ikeko it dano matek tutwal. Ineno? Time time miyo miyo mukene. An awaco ni cak gin ka ngat a pe twero keto cim i silent giketo aditi bol cimgi iye iket ko i ot a reverend gimiyo dong i nge lega wek pe gubed bedo ki dano. Lok ada en ka dok igwoko bed ka mene ca mukene no no gine bedo ber tutwal. Ojone comments dwong ma wabitemo ka kwane i agikkine. Wabitemo mere kwane i agikkine no dong gire waloro ento pe pe bene rac tutwal. An amito ni ka mo wek an atit pingo pingo an acako ka boko lok ki gunya. Okay. Okay. Eno ni kong aneno wacci pe rac onongo gin ma pud in iromo timone a. Dong Eh. ka ka in ingeyo an acako an acako gin eni kare ma corona obino. Mm, mm, mm. Dong acako mere tuku tuku and ideally abedo mere ka timone wek an a sharing jami mogo ma aneno kany ki kit Mm. kwo ma wan okwo kwede gang. Mm, mm. An i kare ma Ebola ogo ogowa me acel ca mwaka alip aryo ki adi ka Okay, alip aryo nono. Alip aryo nono, yes. Mwaka alip Mm, mm. nongo an pud latin atin awobi ma titidi akwano uh, i Unifat. Mm. Wan ocito, wan aye wan openyo PLE ki i gang kwan for the first Mm. time in the in the history because of en lok pa Ebola. Dong Mm. Ebola ma obino ngec pe. Mm. Dano cito gudo kom lyel ata. By the time ma dong dano po ni pe gigud kom, pe gitim ko gin ango, ko gilwok cing, ko gitim ngo. No dano dong otumo. Mm. Mm, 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 mm. Gini eni, corona ni eni man two lengo. Wek kong wan dok Mm. ci acako mako video, acako mako video. Dong an professionally, an Mm. social worker. Mano tic tic Social ma worker. yes, Mm. tic ma lubbe Okay. ki bedo i kin dano. Okay. En aye tic an atimo. Kite wa wa kany bene tic an atimo eno. Ka ma an Mm. tye. An ki kany dok atye atye dok public public servant. Okay. Atiyo bot uh, gamente me City of Toronto. Okay. I atikane me kubo kin ka ma an atiyo iye ki community. Okay. Dok jami ma an aneno mapol dwong in terms of Mm. interaction pa community. Kare ca ma wan ma dong atye gang onongo atiyo i lok Mm. cam, ocito ka poko cam kare ca. Wabedo i kin bulu ma obedo ka penyo wa jone lwak Red Cross ki World Food obino. Wan aye bedo abeda ka nenogi gin cito i kin gang ka poko cam. Yeah. Wan Mhm. komi wan watye ka timo ngo? Dano tye ka a ki cen ka konyowa. Wan ki kany wan Mm. wan wa okay wacito kam ka poko cam. Ineno Mm. so kabedo ni ego ni en ka munyuto oweko an angeyo dano i level weng i society ma mwa-ni. An awoto Mm. i yo weng oweko kino mukene ka iwinyo lokka nongo atye ka loko wa lok kom kulako bur wa i nge adilang kaca. Mm, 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 Wa i adilang meno dong oteno abim. Kino mukene dok abolo dok example wa otoro kome wa i nge pa bor. Meno mm, kabedo ma wan olako iye weng i kare me poko cam. Ci oweko mm, an macalo social worker mm. abedo ka tamo ni ngo ma an atwero timone mapat ki tic ma an atiyo-ni Mm. me keto ngec ma lukke ki kita wan interacting kwede i kinwa jwi. Lok ango ma tye i kinwa ma timme? Mm. Oweko pola kare lok me politics pe adonyo iye tutwal pien angeyo politics kit obedo kwede. Mm, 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 So mm. pe amito ni politics odony wek obal lok ma pire tek. So lok me En eno. lok me yoto kom, lok me ber bedo, lok me woro, lok me jami matino tino tino ma dano neno cayo ni. Mm. Mm. Jami mogo calo kwo en me gang lyelgi, lok me cap, e, be, e, mutoka me giwot pa dano li wengi. Jami ego-ni ma an yomo cwinya. An nongo ni omyero gilok iye. Ineno? Mm. Weko an Yeah. aboko lok ki gunya. Dong aboko lok ki gunya tye mere ka ma ticwa mere en aye me bedo ka gudo en jami ni ego neni. Ka ka Mm. ce okonyo kite ngat acel, pe bed ni myero okony ngati mo keken. Ento ka ce okonyo ngat mo Mm. nyo riri. Nyo omiyo iro okwanyo tamme ka ma onongo en tye ka tamone ki kany-nyi okobo kany, onyo omedo i ma onongo en tye ka tamone-ni, lok otumo. Ineno wa? An bota gini an atimo because amaro pien yomo cwinya me acel. I have a Yes, lot yes. of fun ka atye ka recording video na. A lot of fun. And and Yeah. and and it comes naturally because bota pe a planning. Oweko atwero bedo pe amako video pi nino aryo because ka cwinya tye ka wang, video pe make. Yeah, lok ada. So video myero No, video bedo ki vibe ma mege. Ma nongo i kikome. itye itye arwene an tam eno iwinyo loko moni bino i wici. Bino i wic pien nongo wic pye. Ka Wic wic pye, tye yes, busy yes. ki ji lok lobo pe ibitimo gin mo keken. Matwal. Ineno wa. So eno ni en oweko an acako lok me ka boko lok ki gunya. Wek ocakke i kare me corona pien me acel ka in ineno jami ma wan otimo kit me kit wa me cam. An adongo i kare ka ma ka dong kikelo pii logo wan lutino pyeraryo myero walog cingwa an gira nongo dyekal wa lac. Ineno? By the time ma latin acel dong logo kobo bot lawote ni kalele. Ineno? Ci ni en ni ka ni nongo ni wan otim kodi kwo en i kare ma corona tye eni onongo wan okwo nongo wan pe obikwo ci wek Matwal. acak po i wic kong ci jami giweko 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 ki dong corona obino ki impact ne mapol cam na wan ocamo naka yang in ia ben in ia idwogo gang icito ka limo jaja icito limo mego Mego otingo pul omini, otingo nyim omini, otingo ko ngo omini. Ki i cwinye en tye ni an man latinna eh, latinna obino ka nena wek amiye gin ocit kwede i otgi. En diki ma kot me acel opoto, mego pe ki gin omyero oket i poto. Ineno we? So meno enoni diki ma wan bilok iye lok me ngeca manonok ma tye tye me i lok me i lok me food security and livelihoods i lok me rationing consumption. Cam in camo i managing nining? Kikome. Pien cam omyero onguk lawote me wek in inong kare me pitone. So jami dwong ma ma wan twero boko iye lok dong kite in iyubo ni obed ceng cabit ceng cabit-ti. Ceng cabit an bene tye free ma Yeah. acel ki ceng cabit nongo atye free. Yes, yes. Ci waloko iye. Mm. Ber. aneno aneno kola mono ogoyo cim mo dok gwok me me agikkine ci dong ka inen uh, wa koni waloko gire kede ci dong bilulu ki gine uh, ki lok mogo matitino ci dong no wadolo ki show ma nino matin nio. Yeah. Uh, hello, waneno dok idugu manok. Hello. Ki gum marac uh, tye ka reconnecting ci dong nongo ca mukene gin pa munu dong nongo tito jami ma iye tek tutwal. Um, gwok koni goyo dok dugu ci wamedde pe dong waromo uh, camo iye cawa tutwal. Uh, amito ka amedde ki pwoyo wun jo mucako nenowa nicake i acakki i o kede wa i kombeddi eni-ni. Uh, kit ka bedi dong watye ka ywino doge o dong kubidi ma watye ka neno ni olutot jo mukene ma dong gwoko nyo gitye ka yubbe pi nino ma diki, uh, diki kono no kwan eh, ka i botwa kaka eni i Uganda. Uh, nongo lutino kwan mege koni nongo gitye ka mito cito bene dong wek gin inino cocon pien koni lutino nongo myero co cocon wege mukene bene tye en gitero lutino gi gin komgi tye mukene bene gipuk gicito con uh, i gang tic ma megi ci nongo ka warii kedwu tutwal dok koni uh, weko nongo pe dok bedo gin maber tutwal ki yung i side ma botwa. No, Uh, kelo pwoc do- mm. violence bene domestic violence e ibedo agwoko cok dano oko kany ki mona dano kany cawa me gene eh, gene no karo oko kodi Bosmic. Bosmic eh, waingo. ah, Eh, gony dano gony dano Hey, Harriet, uh, uh, Jolo, in dako dojo, uh, lok ki kun no watye ka dolo adola dong. Yes. Ya, ona mito gamo lok a labeja eh? Mhm. Ya, so labeja obedo ka loko lok kom church recognitions ma ka dano madongo like the mayor ko the LC gi ma nongo ka gubino i church they are being recognized. That, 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 that is one thing ma myero wangeo ni. I wi lobo-ni ma watye iye-ni, there are people who want to be recognized and there are pastors ma gingeyo ni jo-ni eno-ni ka gubino gibino ki cente. So they are after the money ma ngat eno-ni obukelo obumiyo botgi i church. You get it? But remember ni lok pa Lubanga waco kare acel i buk pa Matthew ma ma chapter ne ki verse orwenye wiya but I will look for it and give it to you ni their rewards are on earth. Now labeja ma en obino angec and he was not recognized he should not worry but onge atir ni God has recognized ni en labeja macalo wai labeja ebino ka seeking en. Because there are very many people right now ma gicito i kanica pe gicito ka woro Lubanga mucweyo polo ki lobo ki jami lung ma tye iye-ni ento gicito ka woro lukwadi ki priest. Ineno wek? So wacito i kanica ka yenyo Rwot Lubanga pien ni ngat acel acel ma cito i nyim Aba cito ki pekone, cito ki cwercwiny. Dano are tormented, they are looking for solution from God and there are also other people, lukwadi mukene ki priest mukene they are also looking for pocket that's why ineno ka minister kono MC kono won bac ko won la business mono obino kibi jolo in a different way jol eno ni they are looking at the pocket in kineni ni konyi pe kineni ni in konyi pe calo wai labeja but in the presence of God you're highly respected you get it but ngati moni en ma kineno ni tye ki cene ni ngat eno tye konye pe wa inyim aba pien pe tye ka ilo aba malo ento in moni ma kineni konye pe ni you're raising up your God because you've gone with a broken heart you need a solution from God and Rubanga buneno to deep into your heart pien Rubanga waci ni I don't see the way you see the way I look at you it is different. So we should not mind about lukwadi but we should mind about God and the word that is going to be preached to our soul. We have gone there to feed our soul so that lweny mo keken nyo atematema mo keken ma obino ka yokowa, we are going to stand strong to fight the enemy because when the fighting begins, pe ibicito bot lakwat ba? Pe ibicito bot lakwat. You are going to stand as you. So we we should we should take away our focus i kom lukwadi anga ma ki welcoming ki anga ma pe ki welcoming. There's one thing ma myero inge ni the prince angels me kanica egini nongo gitye they are welcoming you. God himself tye ka tye ka recognizing in many people dano madwong ma cwinygi otur and gidek dok i kanica they hate even to hear lok pa kanica because of lukwadi. Lukwedi gu destroying dano madwong adada omiyo dano waco ni it's better abed gang but yet wacito ka yenyo wang Rubanga. Ber So matek. omera labeja eh, gin aye ni pe ocwer cwinyi. No, en cwinye pe ocwer. Cwinye pe ocwer. Ah, ka inongo cawa ange ni bidok ibicito iwinyo pat enoni maber. Ah, cwinye pe ocwer iye. En obedo ka miyo pwony aye, yes. Mm. An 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 ba abedo ka make comparison ni ki kany Mm. Ni lok kom cam ni cam omyero odod lawote. Mm. Ojone me Acholi pe tye gang. An ma atye Saudi en kombeddi cawa ni mwaka angwen ni amito wacci ni an anyira amur aa ki amur. Ento ka icito i amur iwinyo ngo ma tye i amur dano tye ka mito to ki kec i mutema. Jo ni bipito cam, jo ni bicato cam o kur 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 pe gineno ngwec i ding pa lutino ni omyero gudong ki cam. That is another sensitization ma omyero kiter i caro. Ma point eno ni omera labeja iloko kom point kikome. Ki bene awinyo nino aneno video ni moni nino moni ibedo ka timo ne i Amur. You have to go back. Omyero ki sensitizing dano. Omyero ki sensitizing dano pien ni Sincerely, we are the growers of food. Ento ka dok ineno ni at the same time we are the same people ma watye ka weko lutinwa dudgi tye i nweng kun wan aye wato i te lutoto ni nong ka pur. It hurts. It Yeah, nyuto it's ni true. wape ki mar pi lutinowa. It's true. Dero ma naka yam cung i kum kumeni dero ber dero pul. Okono naka yang bed imayi te dek kombeddi cani jami egi ni weng pe. Wiwa odok kaka kwene? Watye watye kaka kwene? Labeco oloko point of cito ka pi ka miyo cam i kare ma UN obedo tye. I, I, an bene atiyo, atiyo i Caritas. Wangweco wacito dino, yo rac. Yo ineni wai yo wai kono yo ma nga ma woto iye angweco ki pikipiki. Dino kwene wacito ka miyo cam ento kombe cani kuc tye pingo pe wapar ni wagwoko gin acama obedo tye those are the most important things ma we should not sell everything. Ber, ber. Anyway, ceng ca bit manyen wabigudo lokke enoni kun nongo wa omera oloko iye ni wabiyeke i lokke enoni i kit me gwoko cam, pito cam ki gwoko cam. An apwoyo matek pi cawa ma dong odiyowa, ye wek kong dong wangoli o macecek ka meno. An bene apwoyo. Eye. An bene cawana otumo me bedo kedwu i Opwoyo. nino pa Arab. Eyo. Ka cawa otum nongo cawa otum ki wange ni kalas tali tali tali. Eyo. Opwoyo matek. So wubed maber Rubanga ogwokwu. Ogwok in bene. Apwoyo waneno caputa. Ber, Ayo. ber tutwal. Eyo. So mono be dong ene lulu te cim ma megwa uh, i nino matin-ni kun nongo an ladit Diben kacel ki Gunya kom oluma kikome man me dog Karuma-ni kikome. Link ma an kubira acwalo-ni man ineno nongo kenyo uh, gicoyo ni Lakwed TV. Ineno link eno ma Lakwed TV oposting eni mono me channel me ka boko lok ki gunya, cit i subscribing iye i cucut i cawa li eni pe dok iweko buti koni wi willo, cit idi en cut ci i subscribing ket olang ca ni ci dong aa kenyo lamera omera lok tye madwong iye kenyo ma nyero boko ibinyero ma ka ine ka itye ki peko me nyero ci pe pe dok igino twal nong latwe ii obed tye ka kenyo ki dong bene wek daktarni obed cocok ka ka inen goro mo tye i lok me nyero omera lok ki me agikki wek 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 walul tera. Me acel an amito waco ni Ben ladit mada pi pien man gin ma in itimo ni eni en e cwiny ma omyero wan macalo acholi wabed kwede dok wan two weng wabed kwede ene pe idongo keni mitte pe ka ce in itye maber lawoti tye marac weko En owaco ni, Ka in igitte, in ikwanyo cingi i kome ca-ni, in icwalo yuti, ci igitte, in inyero. Nyero. Nyembe nyero ko. En owek lok mo en ogid in, ci in bi in ipwonyo nyero. Mogo cwalo cinge be keken dong, nongo dong bal. No bal, so weko an amyero apwo in pi cwiny ma inyuto. E igoyo mm. tim. Ne waco ni, ah, Jawuma, wan ba, wan otimo jami ni eni me wi yamo ni. In itimo megi pat, an timo mega pat. Pingo pe wan onong kare me ribbe? Watim kacel. Ni meno ni en aye cwiny maber, cwiny ma dongo dano, cwiny ma gwoko gang. Ci ami pwoc bot in mada pi tamo tam ni enone ni. Agamo tutwal. Agamo. Med iri gum ki jami ducu ma in itye ka timone. Ber. Pol kare wan wabedo ki ki miti me pyem i kinwa. Pyem maber tye ki pyem marac tye. An macalo ka boko lok mega ni pyem pe. An mera I'm having fun. I gini amar ne because mm. ka acwalo ci dong acako neno comments we dong ape ki nyero kenye dong ka dong yomo cwinya loyo weng Iya, iya. pire tek ni kelo wan pe ni eni mm. tye jami mukene ma kane an aloko iye labongo ngat mo mupenya penya mm. winye marac twero winye ni o ngati ko tye ka wakke o ngati ko o ngati ko gin ango ci ka in penya kare okene dok bedo pat yeah. calo lok ma yeah. temo gudo wiye lok ka dano ma bedo woko ki expected mm. ma tye ni omyero mm. cwalo cene pien dong gitye ki cene ma dong nyono nya wadi. Ineno? Cike ma ka kare oye, ci wan aye lok iye kun walwongo ni bedo i tim. Kikome. An lok en be ka wabilok iye pe omyero ori tutwal pien ni atye ka neno ingeyo ti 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 jo mukene ma kubedi gukwongo ganga akwonga pi tyen lok mogo ma nongo kibedo ka bwologi i kit me lok me ot, kitye ka mako cel ot ajirani, in ibino inongo ngom moni ma myero kiwil boti dong pe kiwilo, ibino inongo ot moni myero kigedi ni nyo pe kigedo, ineno. Aya bene kit ka ibino inongo gedo ci nongo ocoyo gane weng ki nyinge, in dong ibino dong nongo oti pe. So lok ata. Cwalo cementi bag apar boti adek bote. Eyo. Dong ni eno ni ni eno ni ka kare ononge wan oloko iye. Ah, mm. So an amito ni an apwoyi ki bene apwo dano weng mujalo karegi me bino. Angeyo mm. botwu kunu tye late. An mm. kwanyo kare me bino gin ma kite eni ka winyo lok kite eni ka nywako tam ka leyo tam kite eni. No mm. no ka ibedo ka timo gin mukene kare okene ma onongo kelo iri cente ento itamo mm. bed kedwa ci ni eno ni an apwoyo apwoya. Uh, mm. Wan macalo kaka macalo Acholi wan watye ki tic mapol. Kare okene mm. doko dwong woko, tic doko nok. Ci omyero wan onen ni wan oyelle me neno ni wan odwoko deyo i kom kaka wek watiyo tic matek. Mm. Boko lok ma wan oboko ni eni tyen lokke ni ngo? Ka in ineno mot kombeddi cawa ni wan every weekend nongo watye ka yiko ludito. Every weekend, every weekday, ludito tye ka cito jwi. Lok ada. Lawor maca en ma ka gigene gikano kom lapwony madit ocolo niba. Mm. Ludito tye ka tum moko. Ento inongo mm. wan pud obedo ni ah pien ngat moni pud gwoke kato gwoki pud ibedo ni ah an pud atidi an pud atidi. Mm. Gang odong i mm. cing Lok ada be. Nongo iye tam, gwenyo tam en aye ka ma wan opwonye de iye. Wek an coyo ni amono ni bedo ki ngec ni in ngecci nok en aye acakki me pwonye. Mm, mm, mm. Pien ka in iwaco ni ka in ibedo ka keto ni ah, an angeyo, an aye angeyo, an aye angeyo, ci in iloko yo me pwonye. Mm. Ento ka in ingeyo ni mm, an ba ka moni kany loya mm. kono mm. bolo oboke koma ci eh wan omedde mm. anyim ni eno ni en aye dong en aye cwiny bene ma oweko tin wan ribbe me boko lok mm. um, mm. ki lakwed uh, TV ci an apwoyo an atye ki awaka keken ki yomcwiny adwoko boti dok adwoko bene pien in iyabo yo ineno mm. Gin ma in itimo di ben bedo calo rii. Rii ka in dong inen dong wan oti rii dong ocako ngwec. Mm. Tyen-ni pe kong penyo ni, ah, oya jone. Rii tye Dong ka dong icito ka dong inen dong en dong ocito ocung ci in bene kong dong icung ka kenyo. Iwaco ah, Mm. dong wabor ki gin-ni. Eyo. Gin ma in itimo lwongo ni pace setter. Ci oweko Mm. cani wan tye ma watye ka lubo bong tyeni an wapwoyo Ber. e in idugo cen icwalo cingi me telo Mm. dano ma tye piny ilo malo pien eno ni en aye tela jwi an Mm. awaco kino kene ka aloko ki lurema mogo ma gitye i tela an awaco tela ba en aye Mm. Mm. pien in itye ka cwalo cingi in itye ka peyo dano ma piny tye ka ilo malo ineno Mm. ento pe in Mm. dong in dok ibed dok piny ma dok in dok Exactly. tel in bene atela Mm. ni eno Mm. an amiyo pwoc boti dok alego ni Lubanga mede ki gwoki gwok bene jami ducu ma wun wutimo kacel ki jo Mm. ma weng ah, wan ceng cabit nongo dok an atye tayari ka wayubo topikke con ci wanywako kun wakwanyo kwede ki tam ma dano mukene obedo ka miyone i kit Mm. do kwede wek okony dano Ber. an apwoyo matek Apwoyo tutwal. Uh, iloko lok mulilo calo tik mon kikome. Uh, kun no wun ma do tye ka nenowa, uh, wutimowa kica uh, ni comments do odoko dwong ono tutwal ma dong pe ono waromo kwanone weng. Uh, kono do uh, i wangeyo ni pud wabimedde ca ka omitte bene ki ceng cabit manyen i cawa adek en me kityeno-ni, waromo kong cako ki ki kwano comments pa wun jo ma onongo ocwalo tin-ni. Ci ka wakwanogi o liweng wek nongo pe dok wawekwu cen tutwal. An apwoyo tutwal, apwoyo omera, angeyo ni cawanine bene nongo tye jami mukene calo macalo laco i mwaka ma megi-ni nongo tye iyubo bene pi ceng cabit ma nongo myero in icit itim. An bene dong kobedo bene en ki woo-ni jami ma nongo mito woo dong dwong ci an bene nongo myero acit keme kede kong dong. Pwoyo matek in ma peya i subscribing channel ma megwa kacel ki kaboko lok ki gunya tim ber icit i subscribing channel aryo ini man lutino pa ngat acel ene gitye iye. Pi man dong wawaco ni cabit manyen topic ma gwoko nyo wabikati kede wabitemo dong poyo wiwa wange con olo to wacwalo kato anyim con ci omiyo ngat moni ma nenen openyo loka topic me nino matin-ni. Topic me nino matin okati ki i statement ma jali nenen ocwalo teaser manok i social media ene wan dong watiyo kede ni pimo pimo weight pa pa gunya ma en bene wapimo gire kadi bed dong jamine mere dong waloko madwong ata ento bene opimme ma rwatte. An apwoyo matek jojok malo wa i niang ma lacen dok ka wanen. Okay. Yeah.